самого начала дац. И Ӏехочун ша вай Ӏехош дуй хууш, вайна ца хаьа хууш ма Ӏехийний вай. ХӀинца цара ма-дарра хьан ца олу хӀума, хотя бы ваьхьа хӀума ма-дарра хьан олу. ХӀара иштта догӀунар. И лоций, а хӀун дуьйцу аьлла, ма дай, а хӀун дуьйцу? Лартахь вуй хьо аьлла, иштта жоп лур ма дай цуьнга. ХӀунда цхьа хаза хӀумаш дийцина дац. Ӏадат тӀаккха вай Дела ма вай, хӀара ма вай, Ӏадат, Ӏадат, Ӏадат бохуш дац, и цхьа минотехь ялоза, вороза олу цо. И коьрта чу даьлча. Салам ло, дӀа вукху, салам делча хьан муха эца де? Цхьаболчара боху, хаьа, хӀун иттана, лепхиттана хаьа шаьш ду, дера ца Ӏара, нагӀана бала бацара цуьнца. Ша жиза дагӀуш дӀа Ӏаш нах бара. Уггар цхьа халчу хенахь цхьа тӀем герга дан хан, зулам хир дуй хаьа. Эцу хенахь дуккха а армехь хилла ма бай, нах хаа ма хаьа, танк гина, БМП гина, кхег гина, автомат гина. Зуламан тӀедогӀуш дуй хаьа ша дерриге, вай и доций хаьа, и ахча церниг дуй хаьа, дагахь хилар делахь цара сацадахь хӀун дийр ду те олий. Хууш ма дарий ша дерриге, цуьнга юккъе ван а веана, цхьа адам леччанахь хуьлу-кх сингаттаме, иштта сингаттамехь. ХӀара Ӏадат ду, хӀара ши дела, хӀара ду, дӀа вукхо ца дуьйцу хуучо, ма-дарра хьан цхьа хаза хӀумаш дуьйцу, хьан дуьйцу, тӀаккха нахана делахь, хаза ма ду хӀара, иштта ма ду хӀара. А вай дӀалачу дой. ТӀаккха жуьлиг ю-кх и догӀун. Цунах кхин хӀун эр ду, суна ца а догӀун. Шарлатан ю-кх и догӀун. Ала ма-дарра. Хьаьнга йина и обращение, нана ма яьлли, йоӀ ма яьлли, йиша ма яьлли, и хьаьнга дуьйцуш ду? Ахьа хӀун дуьйцу эр ма-дарра хьан мо иштта аьлча. Стен дуьйцу ахь соьга и хӀумаш? Уьш ца дуьйцу, иштта хӀумаш. Шича ялар ца дуьйцу, важа ца дуьйцу, мара ма эккхар ца дуьйцу, дуккха хӀумаш ца дуьйцу, кхин хӀумаш дуьйцу, я Ӏеха а вай хьо. Юха тӀаккха хьуна хиъча нахьа, цуьнга хуьлу ца волуш, кхечу агӀор хьуна хиъча. Я кхечо аьлла, айхьа деш. ТӀаккха со реза вац, хьо хӀунда вац реза? Хьо дера вац? Муха хуьлу цунна реза? Хьо хир ву-кх хьайн, хьо малодушный адам долу дела, хьо хир ву иштта реза цу хӀумашна. Со вац цу хӀуманна реза. Суна ца хуучунна ца хууш дара иза. Суна хаа хууш, со муха хир ву цунна реза? Суна цхьаьллиг цхьа нохчичо лело ца лаьа иштта, иштта хила ца лаьа. Сой хила ца Ӏаш. Хинаш хила ца лаьа суна иштта реза. Боциг го суна, Ӏеха ма дина адам. ТӀаккха и хаа хууш Ӏехийнарг вообще хӀума йоцу ма ю. Цундела и водар ву дера, селхана деза къамелаш дина дац цӀахь. Ма етта воккхачу стеган аьлча. Нана тугӀа юьйцу къаьда ду, шера ма ду ара бахарг. Вада хӀунда ведда тӀаккха? Ялсамане пирдовс дӀа ца вахана. ЧӀогӀа меттиг ма ю. ТӀаккха хьой теша волчу, нахе теша бохуш хилла, иштта дӀадоьрзу-кх тӀаккха. ХӀара Ӏарбла, хӀара къан яла хӀумаш больницехь догӀун. Суна схьа сан деден хеннара хир бу и нах. Ела ца лаьаш, лелаш ю-кх уьш догӀун. Нагахь копейкаш хилча. И массо а кепара и органаш хуьйцуш лелаш бу-кх уьш догӀун. Иштта и адамаш ду, и шен тешам боцу нах бу уьш. Абсолютно. И нохчи вала, я Ӏарбо вала, шиъ цхьаъ ву-кх суна дуй, и пича боцуш лелаш волу. Ма-дарра дӀаала, хӀара агӀо, хӀара агӀо ю истехь, хӀара хаза хӀумаш ду, хӀара ирча хӀумаш ду олий. ТӀаккха адамо шен выбор йийр ю, дика ду, суна мегаш ду иза. Ца мегча, суна ца мега, суна ца деза аьлча, вал ма волий. Цуьнан коча хӀунда те ош ду, ца деза ша. Иза кхета со цунна. Бехк велаш доккха децан, Элис. Ӏедалара дӀададе хӀун ду хаьий хьуна тамашийна? Даимна оцу цхьана хӀуманна тӀехь масийттаза Ӏехадича, тӀаккха тӀе ца кхетар ду тамашийна хӀума. Шайх Мансур ву бохуш цхьаъ чекхволу, цунна тӀехь цхьа Шамил ву бохуш кхин цхьаъ чекхволу, цул тӀаьхьа юха Бен Ладен бохуш кхин цхьаъ чекхволу. Даима цхьатерра цхьана новкъа, цхьана хӀуманна тӀехь шен заманца йолу хи бахшо йоцург, кхин цхьаъ юкъа бахшо йоцуш. Оцу цхьана хӀуманна тӀехь даим Ӏехадеш, Ӏехадеш, оццул нах хӀаллакьхуьлуш хуьлуш, оцу дин тӀехь Ӏехалуш. Тамашийна хӀума и ду-кх. ХӀора тӀе мел да тайп-тайпана долу дела, Ӏехало хир бу-кх. Тайп-тайпана далахь, корта цхьаъ ма бу, оцу тилам корта цхьаъ. Цхьа вайх тевш доцу хӀуманан корта бу. Хьалли цхьана агӀор тевш доцу хӀума. ХӀинца гуттар а тамашийна ду хӀара. Кхин эхь ца хеташ, кхин эхь ца хеташ, ший долу хӀума ша дерриг а хьарам ду. ХӀара тӀедахьаш долу хӀума, хӀара ас тӀедахьаш долу динахь долу хӀума гуттар а бакъахьарниг ду бохуш, ший хӀуманна тӀе иштта когаш хьоькхуш. ХӀара эхь долу хӀума гуттар а ший ду бохуш, хьадогӀуш ду хӀара хӀинца. ХӀара массанна а тӀехлаьхкаш дерг ду хӀинца, хаза эхь ца хеташ гуча а даьлла. То ший хӀума ца довзар ду-кх, ший хӀума довзуш далахьара, ший хӀуманна мах хууш балахьара. Аттала. Ший нахана тӀехь хӀоттош йолу къизалла, ший нахана тӀехь хӀоттош долу Ӏазап мах хууш балахьара, и багара мотт меттах хьор бацара церан. И шайна ца гӀо дела, шаьш и ца лову дела. Мах ца гӀо дела, хӀуъа дӀадуьйцу. Ӏарбой туьйранаш тӀе а хьийжина. Арахала-м хьала а, охьа а цхьа меттиг йолар хаза. ХӀуманна тӀаьхьакхиа, дӀахатта, дӀахьа. Лаьтта чохь болчара оцу хӀуманна тӀе а хьийжина, цара эрна мел могуш волуш оцу чохь. Шайна шайна цхьа шайца болчеран иштта. Оцу чохь Ӏедалца. Оцу Ӏедална хаа а хууш, царна тӀехь муха ловза веза. Иза царна церан жайнех цхьа куьг Ӏоьттина, цхьа охьакхоьссина хӀума хилча, иштта дарлур буй хууш. Цара цхьанхьа молла кхайкхича, царна цхьа нарушенена бехк баккха хӀума хир дуй хууш. Оцу хӀуманаш тӀехь шайх бехк боккхуьйтуш цаьрга, цара шайна тӀе мел йоьттийта и дубинкаш, цара шайна тӀехь мел лелойта и къизалла. ТӀаккха юха оцу АллахӀана тӀе а товжий, цунна дуьхьа бохуш. Фирдаусе кхочур ву хьалха бохуш, и коьрта чу иза а лоций. Шайн арахь шайна сагатдеш, шайна сагатдеш волу шайн да-нана дуй, шайн ваша-йиша, бер далахь, бер дуй, царна ойла еш вац. ХӀара могуш, маьрша, цхьа чов йоцуш, ша даьлларг даьлла, оцу чуьра могуш, маьрша аравер вац те бохуш. Цунна шаьш хьоьгуш долу, шайн хьоьгуш долу къанах рицкъ хьаоьций, и рицкъ дуьненан седа батӀоша тӀаьхьа а лелаш царна, иша гар, иша ган лууш, царна бӀаьрга хьалха охьа а хиъна шайн кӀант ган лууш. И некъ беш, и рицкъ дӀакхоьхьуш царна. Иша могуш хилахьара, иша оцу чуьра дийна араболахьара, цхьа сакхталла доцуш бохуш, царна сагатдеш болу да-нана, зуда ялахь, бер далахь, церан шайна сагатдечарна ойла еш бац хӀорш. ХӀорш цхьа Ӏарбий туьйранна ойла еш бу, и бахьана шайн могуш волуш йохош оцу чохь иштта тиламе а хьийжина. Мел дукха бу уьш оцу чохь, мел дукха бу уьш. ХӀинца самбелчхьана, оцу Ӏедалца бийца мотт ма бу. Оцу Ӏедало шайн ког тосура, ког тосучохь цхьа бехк буьллучохь и ца балийта, царна бахьана ца хилийта шайна и таса. Цхьана шина, цхьана муьлхха хӀуманна тӀехь шайн могушалла, оцу цхьалли доцу хӀуманна тӀехь и йоьчул и могушалла, и Ӏалашъяр мел дукха ду. Уггар цхьа неуязвимый олу гӀазкхех, и меттиг ма ю и церан. Мел дукха бу уьш оцу чохь иштта. И къиза хьоьгуш. Шаьш хьегна ца Ӏаш, шайца чохь болу кхечу хьан йоккхучарна тӀаьхьакхета, иштта бахьана долуш. Дала Ӏалаш бойла, массо а Дала Ӏалаш бойла вочух. И ойланашка ладогӀа Ӏемма, вовшийн ойланашций дистхуьлуш, вовшийн ладогӀа Ӏемма тхо, Дика волк. Йоккха говзалла ма ю шуна Ӏеммаг. Со Ӏамо везаш, и къайленаш гучуяха еза. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. ДӀаяхийта цхьа тема. Юхабаьхкинчара цхьа новый цхьа хӀума дуьйцур дац те? Абак ма вац хьо, эфир ча цун кишки выпуск бохуш ма вац. Дин уйте Абак. Бохуш, а? Я тебе кишки выпущу бохуш, цхьа будулах ма вац, цхьа эфир ча, цхьа. Хьа, чулелар кхузахь. Дагестанский сарсудец, волчунна сурсадер бу варир. Абу Бакр, Дагестан. Дукха йилар, смешно. Али мотен. Маршалла ду шуьга массаьрга, тахана хӀара Лени день рождения ду. Маршалла. Дала декъал бойла. Гитлер день рождения ду ца бахара цо. Лени день рождения ду элира ас, Лени. Гитлере 20 апреля ду, а Лени 22-го. А, и дага деара со, дага, цхьа Гитлере ду, хаьара суна хӀокху деношка цхьанхьа. Да, дуьйцуш хуьлура, Гитлер, Ленин день рождения цхьаьна ду бохуш, цхьа тост олучохь хуьлура церан, праздновать дечохь. ХӀун де ду вай, хӀун праздник ду аьлча? Гитлере, Ленине день рождения отмечать деш ду бохуш. А 26 апреля это авария на Чернобыльской АЭС. Церан дукха случайш ю апрелехь, хӀокху юкъашкахь особенно. Знаменательный хӀуманаш дукха ду хӀокху, именно хӀокху юкъашкахь. Джохар дӀаваьлла де. Дала декъал войла. Амин. Дала ялсам ял лойла. Массо а шен къоман дуьхьа са дӀа мел даьлча. Хьалайолийла. Боху хаза. Шеко йоцуш хаза шен къоман, шен доьзал Ӏалашна, массо а хаза цхьатерра арабевлла. Шен са ца кхиадеш. гечдойла массарна, гуттар а вай ойланашкахь кхаба хилийла царна. Иштта дагабан воьлча, цхьа гуттар а теллуш бу, ша берш иштта ойла дӀа дагабан воьлча, ши уггар теллуш. Моя была задача, что свобода — вещь слишком дорогая, чтобы попытаться её достичь дешёвой ценой. Лучше умереть, чем быть несвободным. Перед смертью у меня чувства страха нет. Есть только страх перед одним, уже давно. Оказаться больным, старым, беспомощным и вот умирать вот в таком качестве. Да, Жовхар дуьйна долуш стаг вара. Помните нас, сказал он мне. Вот на что он надеялся. Когда свободный человек придёт на это место, во все неисчислимые грядущие века, пусть наши голоса прошепчут ему из-под вечных камней. Что здесь лежим мы, как погибли мои братья. ХӀинца дас бахара, Жовхар служить деш хенахь, и уже офицер волчу хенахь цхьа дардацар хилча нохчий кхечаьрца и шен форма хуьйций, гимнастёрка юхий латавоьдура боху Жовхар. 462 тысячи, короче, человек, федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше, там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадёшь. 400 62 тысячи, короче, человек, федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше, там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадёшь. Здесь мы остановим персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день! Биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхений мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору, тешнабехк бан йиш ю ша стешха воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи схьадоккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна дика. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта да. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара, халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна доп кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела. ХӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчийн бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела. КӀур хаьрдачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела, хӀу хаьрдачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везин Дела, тхан къонахий хӀу ца хеда беркат лохь, везин Дела. Хьалха заман чохь а къонахий хилла, тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила лаьтта тахана, хила безаш болчу къонахаша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон езаш гӀиллакхаш ду. лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вайн олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла, аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош ма хӀун узу олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Сан доттагӀа, ма мотт дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха. Ӏай, буьйса еха ю дийналла шозза, бӀешерийн ах дакъа деза дӀакхосса, диссинерг хӀумма а дац. Сиха еллачу хенан дарц, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, хийла шо вай дӀало аьлла кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, сан доттагӀа, ма мотт дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна цхьа тӀадам, ши тӀадам, лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахь, хилахь, сан доттагӀа, тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. Хан выдвинул вайнахам жесткий ультиматум. Потребовал ежегодно платить дань и присылать в его гарем по пять самых красивых девушек. Чеченцы ответили завоевателю лаконично, коротко: «Всё хану будет, но только когда нас не будет». Арсулукаев Шайхи. Ненан мотт. Доьзалх бийцара даста ма хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ах, совкъен бу дешнашна бацата кхеташ, бохуш и сийсаз бан ца гӀета эхь. ЛадогӀа ца соьга хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потт, йист йоцу хорсан бухана шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхий оьзда бу доттагӀчу буьйцуш, мостагӀчу вистхуьлуш ду ира герз, хӀоммича езара безамахь буьйцуш, бекхаш хуьлихьа деган мерз. Мерз бу моссана ша безанчун, ламанаш шовданан цӀена буй. Лермонтовс, Толстойс ладоьгӀна цуьнга, услара даргара хаьстина и. БӀаьшераш ийна, елна и бекхаш, хьацарах къийсамех кхийна бу, кхоьллинчу халкъан хьанал бецаш, даимна ша хила нохчийн мотт бу. Халкъана ойланаш дахара гӀийла, дахалдеш къийсамна гӀиттина цо. Нохчийн майралла оьзда хилла, зевнашка, иллешка екхина цо. Кхидолу къаьмнашна шенаша санна, нохчашна шен ненан мотт хӀоме бу, нагахь хьо ца вахь халкъаца цхьаьна, хьалахь хьо декъана ца Ӏа ву. НаьӀалт аганна хьо цу чохь техкийначу декъаш чу куьйгашна, гаьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан дадийна, хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна. НаьӀалт хьан некъашна, ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. ДаьӀалт дӀахьуьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллин куьйгана. НеӀалт амалшна, хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт дӀа маттана, хьан багара дуьйлучу дӀаьвшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НеӀалт хьан орамна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош накъана ахь дечу хьехаршна. НеӀалт хьан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан валарна, хьо велча хьан тезет ватточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НеӀалт хьан кошна, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. И пӀелгаш хьежор шайн профессиональный привычка йисна, церан моде яьлла. И тӀаьххьара аьлларг, и чӀогӀа ямартхо нахана чӀогӀа товш даьккхина илли ду. Интересно, да, Султан, мне это не интересно абсолютно. Вай, не, суна ду интересно. Ахь со обвинять вина, ас нийса хьехам ца бо аьлла. Суна харц хета хьуна делахь. Но я щас не буду, мы не будем. Хета хьуна харц. Ас хьоьга элира кхин хӀинца юх-юх дийца деза те. Я ж. Вай, ахь суна жоп ца дала, бух ца бала, бо ахь со харц, мича хӀуманна тӀе хета. Ас хьоьга бо. Хьажа, ас позиция. Мы должны судить по исламу, а не по чеченским адатам. Суна чеченские, ингушские адаташ дуй, бусалба дин сравнить дича, хьоккхал мах ца хета хьуна. Хьаккхан иштта. Ну, хьо, значит, динан дуьхьал волуш ву хьо. Динан дуьхьал волуш ву хьо. Бусалба дина цхьа пункт дӀа ца яккха, и долу Ӏадаташ хьаккхан дӀадохур дара ас. ХӀара хьаьнга тарло, хӀара цхьана вир тӀе а хийжина, цхьаъ хьалха вирзина, важа юха вирзина, цхьана вир тӀе а хийжина, хьо вир тӀехь ву, вац, хьо ву вир тӀехь бохуш. Ши вовшийн баьхкаш боьхуш Ӏаш шайга тера ву хӀара шиъ. Иштта бу хӀорш. Хьо вир тӀехь ву, хьо вир тӀехь ву бохуш. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар, иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал дохуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегрий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъадогӀуш ду. Жиманиг воккхачун маракхетар, цунна дуьхьал хӀумма а ца боху, боху, и хӀун ду дан? Бехк ма биллалаш. Цунах кхетий шу? Цунах лаьцнарг дешна дац хьуна цо, ИбрахӀим. Мажаланца болчарех лаьцнарг дешна дац хьуна цо. Кху оша тӀаьхьа тӀаккха хьан яьлчхьана оцу тӀе бер бу уьш, оцу тӀе кхочур бу. Жим-жим хьан Цул тӀехула уже давно, Булат, тӀехула бевлла, дӀа ма бахана уьш. Уже давным-давно, хӀинца просто кхера дӀай-схьай етташ, кху задний етташ, передний етташ, уже двойной яьлла кхера, да? Мила ерг чу тухур ца хууш. Уже давно тӀехделла, дӀа ма делла, хӀунда аьлча нагахь по сунне куьг далар ду, маракхетар бидӀат ду бохуш. Уже давным-давно жимчо шен дега а, короче, шен ден дега а пайда а деш, вообще чӀогӀа чӀагӀбелларш бац, шен деддас а тӀехь шен бери-бери куьг ша ийдеш, хьан да? ХӀара цхьана хӀинц-хӀинца, короче, вылупиться дина нохчийн хӀокху. Ӏуьйре дика хила боху бахарх, цу схьа ял аьлла бац. Керста нахера перевод дина схьаэцна дуй. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин и ма диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам юхаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀетоьхчи, 30 сов яьлла ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх зуда тардина вайна, и гӀиллакх моттийна. Дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Вон, это уже давным-давно, 96-й, уже 30 лет прошло, хӀинц-хӀинца, короче, цхьа умничать деш, вахат йош, йош, хӀинц-хӀинца, цхьана Пятигорскера, цигахь порнушкаш чуьра, короче, резко иман чу а бахкина цхьана. Маш иман чу еана, цо валина иман чу, да? Резко хьахахбелла, хӀунда аьлча жимчо воккхачунна далар. Маракхетар иза вай хӀумма а ца олу, иза нормально ду. Хьо мила ву, вай хӀума ала а ца ала а? Кхийссалличу кхузахь дац, цунах хӀума ца олу. Хьо ахь хӀума аьлча хӀума олуш, ахь хӀума ца аьлча хӀума ца олуш, ловза дезаш ду вай, дуй кхузахь? ХӀокху дуьненахь суна цхьа а къом ца хезна, Ӏуьйре дика хуьлда ца олуш. ХӀокху билггал гӀазкхашкара вай эцна бохура. Ӏуьйре дика хуьлда хьан бохуш долу, Ӏуьйранна дӀакхайкхош долу и дозалла, и кхайкхам хьуна. Цул хаза хӀун хир ду, хьуна Ӏуьйре хьуна, Ӏуьйре хьуна дика хуьлда хьуна бохуш долу кхайкхам. Англи хуьлда, Германи хуьлда, Франци хуьлда, хьо муьлхха къоман хьо юкъа Ӏаьржача, массо а бу и дӀакхайкхадеш шайн. ХӀокхунна салам Ӏалайкум бохург хӀун ду ца хаьа царна. ХӀара ша долу хӀума хӀорш тӀемца ийделла бу, хӀорш хӀара и Зульфикар эцна, и кортош дохуш, массерий и марзбаьлла болу хӀорш. Телхина болу марзбалла ма дара. ТӀаккха цхьа адам садаккхар бен, адам кхерам тасар бен доцу хӀуманна Ӏеха а белла. Уьш хӀун леладо ца хууш. Оцу хӀуманна тӀехь вай хилча, хӀара дуьне даьккхина тӀамаш бина, нахана балехь а делла, нах хьашт мел йоцу цӀераш тийсина дуьйцуш къом хир дара вай. ХӀара дуьне даьккхина тӀемаш беш лелаш. Дера бан ма бу, ИбрахӀим. Ас боху. Цент керста нах бу. Ас боху. Ӏарбой 20 процент керста нах бу. 20 процент Ӏарбой керста нах бу. Олуш хаза дац, бисина ду хьуна, борша стагахь товш долуш долу угги дукха ду, Ӏарбоша а дукха хир дац ду хьуна. Дала къинхьам ма лорийла вай хина. Тахана иза Ӏарбочу хьа а веана, нохчичу а веана, нохчий пайда боцчу а веана, осар муха лийр вай хина ду хьуна. Ва борз дан дац вай, муьлхачу нанас дина ду вай. Муьлхачу дас дайтина ду вай хина, оцу борз долчу нах. Ӏарбочун тӀе а гӀоти ду хьуна. Вай цхьана нохчи керста ма вац, вай чӀа бусалба ма ду вай хина. Вай дин ду хьуна, пайхамар ду хьуна, пайхамар накъостий бу, Ӏарбаш ма бу, пайхамар асхьабаш бу, пайхамар ша верг ца дан, дохьал тӀом бирг Ӏарбой ма бу, ша берг хилаш ду хьуна. Угги хьала бо лелаш ду хьуна. Ва тахана бахка а баьхкина ду хьуна, Ӏарбо вара аьлча ду хьуна, цу тӀе а вала вала хӀуъ вай тасхи ду хьуна. Муха гӀур ву Ӏарбочу тӀе а вала стаг муха гӀур ву хина? Вай мичахь 23 шарахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхайкхина долуш бусулба динах ах хаза хила долу гӀиллакх ду аьлла цо. ГӀиллакх къонахчунгахь бен соцуш дац хьуна. Бусулба а волуш, шен сица а, дегӀаца а денал а долуш волуш стагехь бен гӀиллакх хир дац хьуна. Къонахчунгахь гӀиллакх хир ду хьуна, комаьршо хир ю хьуна, собар хир ду хьуна, денал хир ду хьуна, тешар хир ду хьуна, лерам хир бу хьуна. 23 Воккхачун хӀума а ца олу тов, жима воккхачун мара кхаьчча. Цигахь вай хӀума а ца бан, иза хаза гӀиллакх ду. Кхин дӀа а гӀой, короче, кхин а цхьа. Тут мне можно, хочется, тут не хочется бохуш. ХӀокху уллуш йолу герз ладугӀуш хир бу кхузахь нах. Хьо мила ву вообще, вай хӀума а ца бохий, бохий, искренне. Полностью Ӏеламнаха дуьнен чохь вахьа а дилла, шадерг шен-шен полочки тӀе Ӏуьллуш ма ду кхузахь. Уьш чисто догӀу цхьа герз ма ю хӀара иштта. Раз аьлла. ХӀинца муха дара оцо? Плохой, хороший полицейский, Блакиеви, Султанви, Булат, цхьана виран тӀе Ӏаш ву нийса, как раз чӀогӀа дика оценка ю цу шинна елла. ХӀара диканиг ву вай нохчийн хӀумаш кӀелхьардоккхуш. ХӀара иштта полный хьекха дӀадаккха деза боху. Юха важа защитник ву, короче, хьо тӀаккха бусалба динан дуьхьал ву, ахь дӀадаха деза боху. ХӀинца вай хӀун дан дезаш ду, вай ма хаза эла цу аьлла тӀаьхьа дӀа а девда вукхунна, короче, а. Вот теперь ты наш просветитель, ты наш владыка, ты теперь озари нам путь. Кхузахь хӀун мега, хӀун ца мега, дальше полностью. ХӀун ю иза? Сидеть аьлла поза ю цхьа ралли, короче. И поза хьа а лаьцна, иштта Ӏаш ду, дай лапу а аьлла. Доккхий приёмаш яц уьш, просто йойуш яц хӀара дуй. Аккуратно тӀе а хиъна, тут можно, тут не можно бохуш иштта. Юха иштта дац, собар дел, Ӏеламчу наха хӀара иштта нийса ца хилла, цхьа хан яьлча дац. Уккхуза цхьа кхин фатва дина, хӀа, жиманиг воккхачун мара кхетара, хӀа, иза а хьарам ду. Цхьа хӀун яа дина, да, да, Вилакиевс нийса аьлла, хӀинца Ӏеламчу наха кхечу агӀо баха, нохчийн хӀума хьекха дӀадаккха веза, короче, полностью. Ахьлу сунна хьан чу тоха еза бохуш. Иштта игра ду и просто. Хьо иштта кӀела а верзина шайн, хаза къамел дина, хьо юха кӀел воьду полностью кхеран. Теперь вы наш мулла. Короче, делайте с нами всё, что хотите. Только в терновый куст не бросайте. Хьо дӀахӀутту, юха полностью муллийта ду хьуна тӀе. Иштта технично беш бу иза. Нохчийн Ӏадат ду бохуш, вай къоман юкъахь лелачу цхьа ирча хӀума ду, мотт бастийтар бохуш. Керла ялийна хӀусамнана, цуьнан цхьа а махрам боцуш, боьрша нахана юкъе дӀа а хӀоттайо, цуьнца къамелаш а дойту, ца оьшу забарш а йойту. Динан агӀор цуьнга хьаьжча, иза динан дуьхьал догӀуш хӀума ду. ТӀаккха боьрша нехан сифатца догӀуш хӀума а дац и. Хьо нехан зудчунна мотт бастийта лууш хила везаш вац. ХӀунда аьлча хьо цуьнца къамелаш дан дезаш вац хӀетте. Хьо илла-билла царна гӀо дан лууш вуй, ткъа и ахча оцу хӀусамдега дӀакховдийчхьана ваьлла ву. И ирча хӀума вай къоман юкъара дӀадаккха дезара вай. Аша нохчийн маттахь преобразовывать ца деш Ӏарбой бу. Шаьш дуьйцуш долу хӀуманна цхьа жимма ойла шаьш я йой-те оцу наха, и ойла хьекъал дуй-те церан. Хьакхерий дай лелийна и хӀума, ден дай лелийна и хӀума. И массо а дайшкахула лелош хьадогӀуш долу хӀума хьарам ду муха эр ду цара? КелгӀан нах бу. КелгӀан. И шайга хьарам ду бохуьйтуш долу хӀуманна ойла е, тӀаккха иштта дӀа. Ахь и дӀагайтина долу оцу тӀулга тӀе мотт хьоькхуча дӀа ма нисло уьш. ТӀаккха цигара дӀаволало, хьарам мичахь ду хьажа. Хьайн гӀиллакхашкахь ду. Я цигахь вовшийн Ӏуьйжуш, вовшийн бойуш, хьуьйшуш болчу нехан юкъахь ду. КелгӀан нах. Со боху ца хеза, Булат, вай хӀумма ца боху. Вай муьлш ду, ас ала, ас ца боху, ле Ӏарбалош ца боху аьлла. Вай хӀумма ца боху, иштта жимнаг мара эккхичий бохуш. ХӀара хӀинца дуьнен чу ваьлла накъостал, хӀунда аьлча, Ӏамо гӀерташ. ТӀехьа лечкъан дийца дезаш ма ду. ТӀехьа лечкъан дийца дезаш ма ду. Охьа а хийжина и Къуръан шайн ден-ненан хьалха хаза перевод деш, дешахьара цара. ТӀаккха хуур дара царна. Готтург коьртахь дерг хӀун ду. ТӀаккха хуур дара царна. Шайгахь товш долу хӀума, шайгахь товш доцу хӀума хӀун ду? И билгалдоккхуш долу хӀума хӀун ду? ТӀера цхьа дош харцахь ма даккха аьлла долу хӀума хӀун ду? Дуьйш лаьттачохь стопорш хуьлуш хӀуттур гора, мет-меттанахь, мет-меттанахь долуш, деша лур дацара перевод деш. Эхь, дайна нах. Для мужчин тем более. Не дела, там даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было мужчин, танцующих на шахпетку. Не считая человека мужественным. Кто танцует, это как будто человек сам себя унижает, уподобляется женщине. ИбрахӀим, Бамбас юьйцу дискотека хӀара яра те, хӀара Ӏарбой дискотека юьйцуш хилар вуй? Ца Бамбас, 6 шо кхаьчча дискотеке йоьдучул. ХӀара Ӏарбой дискотека. ХӀара Ӏарбой дискотека юьйцуш хилар волуш вуй. Хабар дуьйцуш волу и накъост вац и кӀант. И шен братёнок шац, дуьйцуш хаза дацахь цигахь. Хаза хир ду цунна тӀаккха. Вайна ирча ду, цигахь шен хаза юкъа а веза, шен братёнкаш долчохь. И готов говорить обо всём прямо, недвусмысленно, в лоб. Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить. Но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. Это, ещё раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играют в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены есть. Настроение бомбовое, у вас самый лучший клуб. Это 100%. Ахмат Сила. Адам, адам муха лорур ду? Юьхь бетта шач етта езара цара. Шаьш тилла махь иш буй хууш дацахьара. И когаш хьоькхуш бай безара. И хууш берш а ма буй, иш лелабеш. Оцу Ӏедал мотт хьоькхуш, оцара луш йолу оцу подачки тӀехь. Йо, Ӏаржонаш юкъа. Эмарахь шайн къоман йохь Ӏаржонаш. Эри чӀогӀа яьккхина ю. Ямартхошна яьккхина ю, даьккхина илли. ЧӀогӀа догӀуш даьккхина ду хаза, ша догӀу. Хьан тӀе а волуш, аз деш. Дийнахь шозза-кхузза гойтуш иштта хаза, массарна а дӀабойзуьйтуш. Ала деза. ДӀабахча дуьйцур ду-кх цо дуй, иштта зударий хьабалийна, иштта хала бегӀар ша, къаьда дира ша бохуш. Цуьнан дагахь дерг ца, я вообще кхин хӀума ма ду церан салхуьйлуш. И тайпа амалш йолуш, ойланаш йолуш, и бегӀамаш тӀелоцуш волчо хӀун а дийр ду. ДӀавахча цо дуьйцур ду, дукха тамашийна хӀуманаш дуьйцур ду цо. Вайна гайтина доцурш, гина доцурш тӀаккха. Цаьрга лайш ма бу уьш. Представляю, как, знаете, таких недалёких бородачей с радикальными наклонностями. Когда в СМИ, в русских СМИ говорят о дагестанцах, то это в контексте: кто-то кого-то зарезал в Махачкале, поймали какого-то исламиста, его или ликвидировали, или поймали. И вот в таком контексте рассказывают о Дагестане. Хотя Дагестан — это прекрасная республика, да, богатейшая республика, где очень много природных ресурсов, большая республика. В этой республике очень много разных народностей, да, много языков, то есть там огромное историческое наследие. И самое главное, Дагестан — это колыбель великого имама Шамиля, да, которого мы в Чечне приняли. То есть столько много позитивных сторон у Дагестана, и такой огромный потенциал у этой республики, если она освободится от Российской империи. Однако вот эти стороны совершенно не озвучиваются российской пропагандой, потому что боятся, что опять-таки появится, возродится вот это национальное Что такие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на этой земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Да всего много и так. Спасибо, спасибо. На, держи. Ахи, братья мусульмане, бу-кх вуй? Бу. Ахиш бу. Цаьрца массо а хӀума жамаӀатахь решать дан дезаш ду цаьрца. Дукха хӀума решать далур ду цаьрца жамаӀатахь охьа а хиъна. И диплом. И цо оцу «им надо национальное возрождать» бохуш къамел деш бу, чу-чубаьхкина индейцаш бара и селхана. Церан ма боьха тӀера дӀакхуссур дара цунна, такфираш деш дац. Надо насиловать женщин, туда-сюда бохуш. Селхана кху чохь дийца а ца дуьйцуш, вы националисты, вы цхьа хӀун надо бохуш. Шаьш вуьйца а ца кхеташ дац, цхьа. Короче, кӀур ю-кх. Даима хуьлуш лаьтташ болу оцу тешнабехк. Даимна массо а заманашкахь хуьлуш болу оцу тешнабехк. Юха бахьа а баьхна, нийсса оцу тешнабехк кӀел корта буьллуш бу. Ичкери паспорт ло хьакхана, массо а мел оьшу хӀума а ло. Хьакхана бахьа а баьхна, юха оцу шен дагахь доцчу агӀор и тешнабехк кӀел а кхиссина, юха бойуьйтур. Бойуьйтур бу, бойуьйтур бац, уьш, хӀорш-м бовдур ма бу, хӀорш-м. Уггар хьалха вадур верг вара. Миска нах бойуьйтур бу, шен къоман нах бойуьйтур бу. ТӀаккха юха а Ӏийр ву, суьйлуш тешнабехк бина. Бина дера, даим беш болу. Бе бохуш шайна, бе, тхуна тешнабехк бе, тхо иштта, тхо мостагӀчунна дохка а дохка иштта. Дайийта тхо бохуш, ша дӀа тӀегӀерташ хилча. Дера. Муха цу цхьана кӀант дас-нанас делахь, Ӏалаьцна. Тхогара пурба даьккхиний ахь, хӀара тхан доьзал хӀокху цӀий Ӏанадо, хӀокху новкъа охьа арабохуш, тхоьгара пурба даьккхиний ахь, аьлла, тӀевогӀуш да валахьара. Кхестера хьалаьцна иштта и сагатдан. Значит, жӀаьла. Вала журналисте хьалха волчу, Курочкинара хьалха волу дед лелаш. Къан де хобал. И доцург. ХӀара мер Ӏуьргаш ю. Ӏарби мотт бийца Ӏемаш. Ӏарбош бу хӀорш лай санна хоьхкура. Баца бий шеш дӀа лайш хӀиттина дӀа кӀелгӀерташ бу. Акхагара мохк хьаба эр дац. Йо, шаьш хьийжина Ӏаччара. Шаьш хьийжина Ӏаччара иштта командовать а деш, шайна луъург дойтур ду. Акхерий шариатский государствохь. Шайна луъу агӀор шариат де дуьйцуш. Шу дӀа ца дийшина? Иза мила ву? Бамба ма вацара иза. А, Бамба вац. А, Сурхо, а шу? Шу та цӀехьан Бамбах тара ма валара. Бамбас дукха дог этӀийна моьтту шу. Да, са бакъдерг дийцича, дог этӀа. Дукха къахьега дезар ду цуьнан, но ас иштта, наоборот, цхьа нормально къамел дан. Хьатекхош ву иза йо. Даха хучо. Шега нохчий болу ца безам бац, и гойтуш вара иза баккхарна. Гай, бӀаьрг хьадаккха ца деза сан. ХӀун дина цхьа а нохчо сан, цхьа а нохчо вац иза. И шена хӀун ду хууш, ша и дина хӀун ю хууш ма ю, хӀун дилар шу цигахь хууш вуй. ТӀаккха иза бераша чуьйцуш лелаш ву саг вац. Шен ца безам бу оцу нохчо, хьан гойтуш ма ву иза. Соьга кхаьчча. Не, хӀокху чохь иштта цхьаьнца чуьчу тоьхна, вада меттиг ма ца битинехь дац. Уже кхин дан хӀума доцуш, просто чуьра шуф ваьлла, эккхаш саг ю хӀунда шозза кхузткъа чуьра. Цхьа хаттар дича шен дац, серьёзно. Хууш ма ву иза, серьёзно хууш ма ву иза, дин чохь ваьллина ву иза. Он копошился там, шен принимать деш цхьа а хӀума лелаш вацахь, хууш ма ду цунна, боьгӀал цигара хууш ма ю цунна. И тӀаккха вау, и молодёжан чуьйцуш волу саг, шен ца безам бу цо хьан гойтуш берг бац. Нохчийн къоман ца безам буй? Кхин хӀума лелар ма вац, лардан волу саг лелар ма вац, цхьа сан жимма кийрахь, жимма нохчалла хӀума далахь. Тем более молодёжан чуьйцуш лелар ма вац. Я ма яц, цхьа нохчий яц иза. Дикина. алейкум! Ассаламу алейкум! Шо кхин ваха меттиг бацар дуьхьал, кегамийла бара гӀазкхаш бетташ, цхьана а дуьхьал дӀа а са дацар. ТӀаьхьа велла хӀунда ца велира, Мухьаммад, ахь соьга ма элира иза, тӀаьхьа велла хӀунда ца велла? Вай, со хӀунда дола веш вара со? Хьайн кегамийла беттиг луш ма дацара, дугӀул ваьлла луш вацара. Беттиг бу-кх суна иза. Хьеха веш, кӀелкхуьйсуш. Дала хьо кӀелкхуьйсуш ца хаьа суна. Дала хьо цхьа воккха миска хила, Мухьаммад. Шо кхин ваха Маршалла ду шуьга. Ачини ник мел цхьаьнатера ю, сын Кавказа, Абу Кавкази. Ши мат. Кавказ кӀант. Абу да ву я кӀант ву? Абу да ву. Абу да ву, сын. Важа ву, короче, важа, Дела маршалла хуьлда. Важа цуьнан да ву-кх вуй. Дела, да ву. Ву мила ву, и церан и цхьа осал куньяй, муньяй, и церан и цхьа балха эц Абуй, Мабуй. Цхьа нормально, шен даже погонял туьллуш хилчи, цхьа ламан алхазур, да, сарча, цхьа погонял ца туьллуш. Абуй, Мабуй, Джундула, Вакъаси, Къизбуллай. Абу Кавказ ву иза. Важа сын Кавказ ву. ХӀара цуьнан да ву-кх тӀаккха. Я просто хочу. Типа, я ни хрена не понимаю, просто инглиш говорю, мне сделайте. А он такой смотрит на меня, руса. И честно, мне уже так это надоело, вся эта история с руса. И в Мексике просто ненавидят нас. Просто ненавидят. Мы сюда едем, потому что нам нужно попасть в Америку, но здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских, мексы тут ненавидят русских, все, блядь, ненавидят русских. И я это просто уже не выношу, потому что наша национальность, наша реальная национальность, она сильная, мы очень терпеливые, но просто я не понимаю, почему наши паспорта не так сильны, как, например, бразильский или мексиканский паспорт, почему нас так сильно принижают, почему нас все так ненавидят, почему все так ненавидят русских. Я понимаю, потому что, может быть, мы эмоциональные, мы слишком искренние, но мы никогда не делаем никаких прямо слишком таких агрессивных вещей, как, например, там, нож достать, я не знаю, там, выстрелить. Может быть, это было в 90-х, но почему все такого мнения о нас? Меня просто это просто уже унижает. Мы полгода жили в Бразилии, у меня вся семья в России, но я не знаю, я понимаю, что я хочу более спокойный менталитет, где люди более толерантны, потому что в России все очень злые, но во всем мире нас так и считают, типа, просто считают нас какими-то белыми обезьянами. Просто из-за того, что у тебя русский паспорт, ты, блин, просто никто. Я просто не могу, я так устала от этого дерьма. И терпеливый, дика элира цо, только не, цхьа жимма не точно, терпила ду цигахь. Лай, терпила. Шен тӀехь полностью хӀу лелачи, ну, потом это терпила дорастает до угнетателя и начинает всех остальных мучить. И все остальные вот так сидят терпилами, продолжают терпеть. Тузик герз тухуш вара те, или герз детталуш вара? Туда ты. Хорошо, зачем тебе думать? Я просил тебя не думать. Ну, я духовка, вот думал, Ещё раз говорю, я просил тебя многократно не думать, потому что у тебя там сидит какой-то особой хитрости демон в башке. Что бы ни сказал, говорю, подавай сюда, ты давишь туда. Вот даже на работе. Я говорю, дави стол под себя. Мы ставим ограду. Ты её тянешь на себя. Я говорю, туда, туда, ты сюда, сюда. Аллилуйя. Пхьармат вуй кху чу. И пхьарматиг хоттур ду бохуш вара со, и «Во свете Библии» канал юьззина. Да, ма, артист вайна вастало. Маршо. Кхуза ву, мила ву, Дела маршо. Хорошо. Юьззина канал, и на вас юьззина. Цо мила ву бара, Питер? «Во свете Библии» ю, и цхьа хьол, цхьа, цхьа юрт хьайиллина. И цхьа десятник ву, и цхьа, и цхьа гойтина видео. Давай, давай. YouTube чохь «Во свете Библии». Забить я. Давай, я. Дуккха интересный хӀумаш карор ду цу чохь. Просто, Потеряев, между прочим, листать йира ван. Булат бехк ма била. Потеряевка, ну, Барнаула. Потеряевка. Алтайский край. И ведда цунах, и кӀант ведда цунах Украине, дӀавахана. Ма хьийзо цо я, хьийза, Ӏали, лайла. Вай имамашка ма тера вуй, вуй. Не думай, бо. Просто со хьанна хьуьйжура ца хууш, круглыми сутками цунга хьуьйжуш. Масайт батта бе. Юх-юх хьуьйжуш, цунна видеошка. Со Дала дуьнен чу кхуьлча, и санна доккха тип гина вац со. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахана 21 число ду, 2025 год. Со могуш а ву, маьрша а ву, Дала мукъ лахь. Цхьана денна бен вац а. АллахӀ Дала и могушалла а, маьршалла а дӀаяьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала дӀаоьцийла со, везан Дела, воккхунна хӀокху дуьнен чуьра. Цул тӀаьхьа суна хӀун ала луур ду аьлча, шуна ма хаъара, со психически больницехь вара, психбольницехь вара. Цигара со ара а ваьлла. ГӀан Делера а хуьлу, гӀан шайтӀанера а хуьлу, ахьа лелош долуш долу гӀуллакхах лаьцна а хуьлу. ГӀенаш хуьйцуш цхьа хӀума дац, эвлаяъ а вац, я суна цхьа гӀан гинера аьлла. Цхьа хӀума хийцадала а, кхин хийцадала а. Юха гӀенаш дийца оьшуш хьал а дац, иштта иза билгалдаккха луур ду суна. Цул тӀаьхьа суна хӀун ала луур дара аьлча, цхьацца къамелаш хуьлу кху нехан. Дехьа сийсазвеллий, сехьа кхоссалой бохуш. Дехьа сехьа я яц. АгӀо цхьаъ бен яц, иза Ӏедал ду, шен махкахь долуш долу. Шен къам, шен мохк ларуш долуш долу. А дехьа кхидӀа йолуш долу хӀума шадерриге уьш тобанаш ю. Тилла йолу тобанаш ю. ТӀаккха со цхьа а дехьа-сехьа кхиссавелла вац. Со нийсачу тобанаш юкъахь воций хиъча, бакъо сайн Дала йовзийтича, Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара, АллахӀ Дала декъала войла иза. Дала бакъо толайойла аьлла ду. И бакъо толийта, сайна тӀехь и бакъо толае. Со цӀа веана, со цхьа а дехьа-сехьа кхиссалуш лелла вац, цхьацца къамелаш дуьйцу дера боху. Дала дохко хиннарг лелор ду-кх вай, Дала мукъ лахь. И ду-кх вай, кхин цхьа а ала хӀума дац. Дерриг долуш ду, доцург доцуш ду. И суна гина долу гӀан бахьана долуш, со психбольнице а кхаьчна, цигахь ас ши бутт герга со доцу ваьлла, хан яьккхина. Лоьраш шаьш хьовсалучу агӀор, лоьраш хьовсина, Дела реза хуьлда царна, везан Дела, воккхун Дела. Цу чохь со воцург шот СВО хилла, кегий болуш дуьйна, шаьш хӀун леладо ца хууш, чу жинаш девлла, ца девлла, ша болу нах бара. ТӀаккха жинаш чохь долуш йолу центре а кхаьчча со, шуна гина хир ю и видео, чохь жин ду дац, хьажа аьлла. Цкъа и жиннаг сан чохь хиллехь арадоккхур долуш, цара шайн гелуш йолуш йолу процедура цара а йина. Цул тӀаьхьа ОМРТ олий цунах. Цхьана турби чу а ваьлла, иза а йина цара, цара а нормально ду аьлла. ТӀаккха в конечном итоге оцу психбольнице кхаьчча айса ма-аллара. Дуьнено а, махко а, массара а Ӏовдал ву, хьераваьлла а ву аьлла. И айса лехнарг дац, сайн кхача а кхаьчча, цу чохь хан яьккхина, Дала сан яьккхина хан аре дӀаяьлча. Абу Хузайфа. Араваьлла со. ХӀинца со Мартан тӀехь ву центрехь. Дала сайна елла хан чекхйоккхуш. И мелла а елахь, и оккхал елахь, и оккхал елахь, разница яц. ХӀора а стага ша лелийначух, ша лелийна долу гӀуллакхашех, шен даг чохь хилла долу ниятех жоп лур ду дуьненахь а, эхартахь а ша лелийна болу маттах а, хӀара къамел дӀадерзош ала луур ду суна шен сий, шен даьхни, шен цӀий лардеш велларг гӀазотехь ву, АллахӀ Дала бакъо толайойла, харцо эшайойла везан Дела. Крым, Рим и трубы прошёл аьлла, сехат дина-кх цо технично, Ӏовдалчаьргара спрос яц аьлла. Хила долуш ву. Гал ца ваьллехь, ши бутт баьккхира ас цигахь, барица. Массеран а хьекъал долуш ву и. Массо обходить бина цо. ХӀара ву артист ву, артист. Хьажалахь, тахана дагадеана ойлаш хьуна со дегӀан. ХӀинца цхьаболчара, тахана дӀадоьдуш дерг вайна религия ду боху. Кхетий? Вайна религия боху, кхетий? Хьан меттахь вай ваххабисташ ду, хьан меттахь ашӀарийча, ашӀарийча дуьйцуш ду, ашӀарийча суфийча боху. Тахана бусулба нах, тахана вай тавхьид дийча, АллахӀ цхьаъ вар дийча, ахь бидӀат дийча, шаьш дийриг вайн дуьхьала религиозная война ю боху. ХӀунда аьлча цаьрга хаьттича хьо шайтӀа ду, шайтӀан дуьхьала тӀом бан безаш ву хьо, то есть это уже религиозная война боху. Кхин цхьа хӀума ду, хьо тавхьид дуьйцуча, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуча, я бидӀат хьо дуьйцуча, ахь тидам бини дукхахьолахь нах хӀун язйо. То есть царна тӀехуьттуш болчара, оцу суфисташ, къаьстина суфисташ ву-кх вай буьйцуш берш, вай заманчохь тахана болуш болу. Цара бу ахь хӀун язйо. Шу израильский проект олу. Ваххабисташ тахана, то есть хьо тавхьид дуьйцу, хьо Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб вуьйцуш вац хьо. Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ къинхетам бойла цунах, шен заманчохь наха ширкаш дечийнахь ислам дин цӀандинарг ву иза. Амма вай дуьйцуча, вай оцу Къуръан чуьра аят ду, я пайхамар хьадис ду далош. ХӀетте а хӀун олу, хьо израильский проект ю, хьо, типа, жуьгтийн шен Ӏалашо кхочуш ву олу, олий? А хьо боккъал дерг хьо хьажа волавелча, тахана болу суфисташ, ашӀарийча, церан уггар юххера гергара нах бу-кх и жуьгтий. ХӀинца, масалан, вай цӀахь цара гуттар воккха шайх вина валош волу даимна Джифри хьаоьцу вай. Ӏали Джифри вара иза. Цо хӀун боху? Хьуна жуьгтий дукха беза аьлла шега хаьттича, шайна чӀогӀа дукха безаш боху цо. Шайна уьш чӀогӀа безаш вала валуш а боху цо уьш, тамам? ХӀинца тахана селхана ду-кх иза, Дагестанехь, дуй иза, Кавказский Иерусалим аьлла, еш ву-кх уьш. Синагога. Дубайхь ма яра, Байтул-Ибрахимия аьлла иза. Синагога, церковь, маьждиг цхьана кертахь еш. То есть цхьана кертахь. ХӀинца Дагестанехь еш бу уьш, синагога, церковь, маьждиг цхьана кертахь еш. Оцу метте, оцу мероприятие хьавалийна ву цара Берл Лазар бохуш, Россияхь оцу жуьгтийн раввин ву, церан главный ву. Хьалхаваьлларг ву иза. Оцу накъостий дукха хан йоцуш яьккхина видео ю, Израилехь церан эскар дуй, военный эскар. Уьш благословить беш ду, шу чӀогӀа кӀентий ду шуна бохуш. То есть, хӀинца ма хаьа тахана, муьлххачу нохчичунна хаьа, муьлххачу простой бусулба стагана хаьа, тахана жуьгтий, уьш бусулба нах бойуш бу Израилехь. Это и цхьа шеко йоцуш дуьйна, и къеган малх санна дуьйна, билггал ду и ша дерг дуьйна дуй. То есть цара бойуш берш, дукхох берш, зударий, бераш, баккхий нах хилар. Цхьа къастам ца берш. Ну, тахана ца дийчи дуьйна, билггал ду ша дерг дуьйна. Хьажал, оцу ашӀарийча, суфийча церан гергара нах, церан путинский говнюк май. И Берл Лазар, гӀаьскхи путинский говнюк май, важа звездочёт милла церан. Хуй иза. Цхьа татарин мила ву церан. И татарин, и мила ву иза? Таджудин ву иза. Гайнуддин, Гайнуддин ву, и Таджмуддин. Говнудин, да, Говнудин, Кирилли, короче, Лазари, шайга ФСБ отдел ма ю. Жуьгти ву, наверное, ву. Кхин муьлш бу? ХӀара жуьгтий бу-кх дуьйхьа. То есть хьоьга, хьо жуьгти, ахьа тавхьид дийча, ахьа бидӀат дийча, хьо еврейский проект ю бохуш къамел до цара, хотя хьуна далу цхьа далил дац, муххале ахьа оцу жуьгташна дуьхьала дукхах дуьйхьа къамел дина хьо хьажа, хьажа вай канал чу хьаьжча гуш ду иза дуьйхьа. Амма шаьш хьо, церан, то есть иза и хьакъикъат ю, и действительность тӀекӀал яккха гӀертар ду иза цара лелош. Иза наха лелош хӀума ду иза. Масалан, ФирӀавнас муха аьллера, Муса, Ӏалайхиссалам, ХӀарунна хьавеанчу хенахь, и шина васта шу галдаккха гӀерташ, шу дуьне галдаккха гӀерташ ву и шиъ дуьйхьа. Ша дуьйхьа, цул хьалха дуьйхьа, и наха зударий, бераш бойуш хӀаллакбеш дуьйхьа, кӀентарий дуьнен чу баьлча, уьш хьоькхуш бойуш хилла, оццул боьха тӀагӀут хилла волу. Амма меттахь Муса, тӀаккха цуьнан ваша хьавеача, и шиъ шу дуьне галдаккха гӀерташ бу шуна, шайна и вен пурба ло бохуша, оцу кепара хьоле ваьлла-кх иза. Тахана иза ма ду хӀокхара дуьйцург дуьйхьа. Суфиш хьаоьцу вай, ашӀариш хьаоьцу вай, тахана вай заман чохь болуш болу. Хьуна цхьа ала гӀерта уьш ахь тавхьид дийча. Амма шаьш бу хӀинца гой хьуна, кхин хӀун пример оьшу хьуна, Россияхь самый главный раввин волуш волу, хӀоцунах Берл Лазар бохуш ву-кх иза, Берл Лазар. ВогӀа ван Израилехь и эскар благословлять деш ву иза, простой бусулба нах бойуш ву. Тахана иза Дагестанехь шен синагога хьайоьлуш ву иза, ашӀаричун, суфишун юххе хӀоьттина. То есть тахана цхьа шеко яц, тахана буй, религиозный война буй, бу. Цхьа шеко яц, религиозный война бу иза. Религиозный тӀом бу иза, дин къа. Делахь тен юкъахь бу иза? Тавхьидда, ширк, куфран дуьхьал бу-кх. Тахана тавхьиддана, ширкан, куфран юкъахь бӀаьбуьйш болу тӀом бу-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала иза ваийтинчу хенахь, Дала Къуръан чохь ма-аллара, билггал харцо нийсо къастош вайтина ву иза. Тахана иза харцо нийсона юкъахь болу тӀом бу-кх иза дӀабуьйцуш берг, дуй. Кхин цхьа шеко яц хьуна, дуй. Кхин хӀума дац. Кхин хӀума дац. А хӀун ду иза, хьажал, хорошо. Ӏарбойн мохк хьаоьцу вай. Газзехь долу, ГӀаззехь лий дӀадоьдуш долу хьал ясный ду вай, ма-аллара. Цунна гонахьа Иордан ю хьуна, цунна гонахьа Ливан ю хьуна, цунна гонахьа гена йоцуш, масалан, Сауди ю хьуна, Сири ю хьуна, Египет ю хьуна. Египет ю хьуна. ХӀунда ца до цара гӀо? Церан правительш муьлш бу хьажа? Церан правительшна юххехь болу Ӏелам нах муьлш бу хьажа? АшӀарич, суфисташ бу. Не, массо пачхьалкхехь. Церан уллехь, церан юххехь болу правительшна, церан юххехь берш берриге ашӀарич, суфисташ бу. А и правительша уьш йохкаелла хӀумаш ю. ХӀунда ю уьш йохкаелла? Оцу метта юххехь болу церан и Ӏелам нах бу, и суфисташ, ашӀарич. Цара поддержка еш йолу дела царна. Это, субханаллах, иза цхьа жимма дукха хьекъал оьшуш хӀума дац иза адамана, церан билггал йолу и тилар ду, и довзархьама. Цундела тахана цунах билггал долу вайн. Религиозный война бу, но мича юкъахь бу иза? Опять-таки, тавхьид, бакъоне харц. Балаболить деш ву. Просто балабольство, за балабольство. ХӀун аьлла, суфисташ вуй, муфисташ вуй. Шу ша йолу аравийский, аша деш мел йолу заведение полностью Бен Салман дар контролировать еш. Бен Салман керахь ю, Путин сосать ца деш, вовшах массо а чух-чух куьйгаш а деш, дац? Кхин хӀун оьшу шуна? ХӀун оьшу шуна? Хьавал, кхин хӀун оьшу шуна бохуш? Иза кхерел туьйла шу. Баъуса. Хьуна харцо юкъахь бу-кх иза. Бакъо, АллахӀ цхьаъ вар дийцар, а Делан суннат дийцар ю, харцо иза тахана, и керста нах поддерживать бар, я оцу керста нахана дуьхьал шен, масалан, шен бусулба нахана гӀо дан аьтту болуш, уьш гӀо ца деш битар. Муххале дуьхьал, керста нахана юххе хӀиттина, церан могӀаршка хӀиттина, бусулба нах бойуш болу, иза юкъа тилар дуьхьал, кхин тилар хила дийш ду цигахь. ТӀаккха цхьана хӀуманах лаьцна хьадийна, хӀинца масала, цига, боху махкахь, оцу Сири махкахь нах бойуш. Цо буьйцуш болу бусулба нах бара цо хӀинца бийцинарш, хӀинца сан цецаш, цхьана секунда. ХӀун бусулба нах бойу, хӀун бойу, мила бойуш ву? ХӀун бусулба нах? ХӀинца ша ца бац цо, уьш ша ерш цигахь хьагулъелларш, ашӀарийчу, пашкарийчу, хушхарийчу, короче. ХӀинца хӀун бусулба нах, хӀун юьйцу цара, йийца вообще? Муьсуьлма нах бойуш бу, муьсуьлма нах бойу. ХӀинца ша хьадуьйцуш ма вуй, цхьа а цигахь бусулба саг ваха вац. Ша ерш пашкарийчу, кифиршна йохкаелларш. ХӀинца пашкарийчу хилла, юха пашкарийчу бусулба нах боху, юха бусулба нах болчеран пашкарийчу бо цара. ХӀара хӀун юьйцуш бохуш бу? Уьш царна тӀекхоьллина уьш оцу эцна бахьана долуш. ТӀаккха оцу Ӏелам нахана лугӀуш нах а бу, дуккха бусулба нах а бу, и Ӏелам нах а, иншааллах, бусулба а бу. ХӀинца тахана моьттина дош долу хьолехь, и бусулба нах ладугӀуш болуш болу и Ӏелам нах, и хӀума хӀинца и ца дош долу хьал, иза фарзал Ӏайн ду аьлла, и дӀаолуш буй уьш, я таппал дӀатӀош бу уьш, уьш царна юххехь берш-м, хьалха болчеран юххехь берш-м, уьш-м боций хаьара вайна уьш-м дӀатӀош бара. Ну, и тахана и аьлларг чулуш вуй те хӀинца вукхахь а, хӀума аьлларг хьалха, цига боху махкахь, Сири махкахь болчу хенахь, цаьрга хьан хӀума аьлларг чулуш вара. ХӀинца тахана хӀокхахь хӀума аьлларг чулуш вуй, я маршо ю цунна, я дӀа Чулуш волу меттигаш ю. Чувуллуш волу меттигаш ю, чу ца вуллуш волу меттигаш ю. Тахана цхьаболу Ӏелам нах бу бохуш берш, хӀинца хиъна царна, цигахь дерг джихад дуй. ХӀинца хиъна царна дуй хӀо деношкахь. Уже и Палестин, и бусулба нах полностью дуьйхьа, с корня дӀабаьхна, бала герга баханча, хӀинца кхетта уьш и джихад дуй, кхетий? ХӀинца мичахь бара уьш дуьйхьа? Хьажа, юха и бусулба нах, Палестин, бусулба. ХӀинца ша хьабо цигахь еш, Кашкарийчий, пашкарийчий ю. Цхьа хӀун аьлла, церан хьалхавевллаш йохкаелла ю, хӀун аьлла ю. Оцу Палестинехь берш муьлхаш бу тӀаккха? Пашкарийчий бу я кхуьшкарийчий бу, я шиийчий бу, муьлха берш бу? Иштта цхьа шаьш хӀун юьйцу? Вообще ехат деш хӀун яра, короче, я нах Ӏовдал хета кхаьнна. Чу вахийна полностью дӀадуьйцуш лаьтташехь, шаьшшинна противоречи деш. Юлиан, по-моему, лар тӀехь дац ма аьлли. Вац, Азхар, шейхул Азхар вац. Типа, аккха, исламский комитето дина долу заявление не актуальный ду. Газа джихад ду аьлла, не актуальный ду боху. Да, типа, церан бакъо яцара иза аьлла. Вай паччахьашка собар дан дезаш дара боху. Цара мукъар луийна, паччахьо пурба деллачул тӀаьхьа бен иштта фатва дала йиш йолуш бац, Ӏелимнах ерш, яра, типа, комитет ю, самозванчий бу боху уьш. Самозванчий бу, комитет ю, исламский, типа, комитет учёных ю цига фатва делларг. Уьш, Ахьмад Бахар хӀинца самабевлла, уьш уже хилла даьллачу хенахь. Иза мегаш дац Ахьмад Тайибин. Это, иза шейхул Азхарин, иза мегаш дац, Азхари шейх ву шуна. Шейхул Азхар ашӀари ву-кх иза? А, ву де ашӀари ву де, ашӀари ву, жуьгтийн ваша ву. Цунах, иза, цо, иза хӀинца хьакхачаза ду боху цига фарз Ӏайн, кхета? ХӀинца фарз Ӏайн хьакхачаза ду, Сисис пурба даллалц. Сисис пурба ма деллехь фарз Ӏайн хир ду боху. Сисис пурба шуна маца ду хууш ду. Египта болчарна Сисис пурба дала дезаш ду. Иорданехь болчарна Абдулла, второй, американский, Абдулла второй ву. Цо дала дезаш ду. Вукхарна хӀора Магомед Салманович дала дезаш ду цига. لا حول ولا قوة إلا بالله. Иштта ду-кх вай хьал. На самом деле, иштта ду, чӀогӀа тиша ду, вай муха дийча. Тахана. Шу мила ву, шу верг мила ву, шу верг путана ву я мила ву шун полностью, шун во имя Отца и Сына благословить деш верг, хӀара верг мила ву? ХӀара Ӏеламнах мичахь Ӏаш ю? Оцу Саудовский Аравия Ӏаш яц уьш шаьш дукхахъеш? Цигахь яц и ша университет, оцу Бен Салмане цӀогун кӀел олуш ма-дарра дала. Оцу Бен Салманера цӀогун кӀелахь ду-кх шу массо а. Бен Салман хьайна цӀогун кӀелахь ву. Цига хьовса тӀаккха шу хьайна полностью коьртехь мила ву хуур ду-кх шу. Тахана тӀехӀоьттина лаьтташ ду-кх. Вуьшта ахь бохуш болу Ӏелимнах бац, цара олий аьлча, тахана дара цигахь, даже вай эр ду-кх цхьа правительствена боцуш болу Ӏелимнаха цигахь долу хьалакхи баш догӀе дийца боьхуш бац хьуна. ХӀунда аьлча тахана, ма хаъара, Ӏелимнах дӀасовцина бу, вахтаъбина бу, сийсаз бина бу, чубуьхкина бу, махках баьхна бу. ТӀаккха махкара вехкинчо мел а олуш дерг олу, вуьшта дукхачу хьолахьа церан хьал тиша ду. ТӀаккха даже тахана, масалан, Палестине дуьхьал олуш дерг. ХӀинца вроде бы дӀа ойла йича, керстанех махкахь болуш болу простой нах буй, керст нах буй, американчий, эр ду-кх, американчий, европейчий. Цара, дукхох суна хьахийтарехь, хӀоцуна къамел дина-кх цу хьокъехь Палестинах лаьцна. Бусулбачу нахе ла. То есть бусулба нах, да. Бусулба нах, то есть бусулба махкахь болуш болу бусулба нах буй, не то что Ӏелим нах. Оцу бусулба нах чул а дукха движение хилла. Йош цига дӀа а кхочу цигахь и ша йолу и пропаганда цигахь хьан мичара оьцу хӀара тӀаккха? Цигахь полностью чубуьхкуш хилча, усул нах. Кхеран иммунитет, иштта аллахский гу. Йош полностью дӀа а боьлху цига султан франкийский, йош и цига полностью. Массо а Ӏуьргол цигахь лела а лелаш, цигара церан и гӀурт хьан чу а буьллу, да, цхьаьна. Цигара хьабахьаш болу йош, короче. Йош хьалелош бу тӀаккха, шу хьалелош бу. Шу иштта кхеран отдельно, цхьа независимый, иштта акъида ю моьтту, цхьанна Саудовский Аравия, цхьанна, короче, цхьа неприкосновенный. Цхьа, короче, церан хьан чу тухуш йолу идеологи, церан цигахь Бен Салмановичо полностью шен оцу королевствехь чу тухуш йолу программа, хӀокхеран цхьана агӀо иштта, Аллахьо иштта, пардо а диллина юкъе. И кхайна хьан ца кхетича, и уггар нийсарг иштта, специально цхьа Ӏуьрг ду, цу чухула хьан чу кхетича, уггар нийсарг кхара хьан оьцуш, цигара официально церан и учебный заведенеш, и ша йолу пропагандистский и система, как бы кхара хьакха а ца луш, цхьа иштта цхьа иммунитет ю кхеран ю, аллахский, шу муха кхета хӀунах, со-м ца кхета вообще. То есть цхьана арабуьйлуш, цхьана пикеташ еш, музахараташ еш, и хӀу йолу митингаш еш, миллионный митингаш еш. Даже хьабохуш бу уьш, цара муха деш далахь боху вай, муха деш далахь иза. Ну, хьагуш долу сурте хьан шайга арабуьйлу, къахетта арабуьйлу бу-кх уьш, масалан, да, керстанах. Иза, и дан ца бохьу-кх бусулба нах тахана. Не то, что иза Ӏелим нах буьйцур бац, и дан ца бохьу-кх тахана бусулба нах. Тахана ахь кола, пепси ма эца аьлча, цунах вас хуьлуш дуй кхузахь. Дела, иштта эца меги, важа эца меги, Макдоналдс чу ван меги бохуш. Хеттарш деш Ӏаш бу тахана бусулба нах. Цундела вай хьал иштта ду-кх. Тахана цундела, жуьгти видео хьалха Нохчийчохь лелийнарг видеош тӀехь снимать ца дина хила мега цара тахана санна, тахана и видеош тӀехь снимать деш, Нохчийчохь динарг ца динарг деш бу-кх уьш, масалан, цигахь. Цхьа абсолютно вистхуьлуш стаг вац. Нохчийчохь дечу Нах бацар вистхуьлуш. Тахана бац цигахь цхьа абсолютно вистхуьлуш саг. И Ӏелам нах бу бохуш берш, вистхуьлуш берш бан бу, алхьамдулиллахӀ. Но дукха берш бага малх кхетта дехаш бу дуй цигахь. Шайн проблема хилар бохуш, валлаху аӀлам. Цундела билггал долу боккъала жуьгтийн проект муьлха дуй. Да, жуьгтийн проект ю-кх дуьйна, тахана Кавказехь болуш болу суфиш. Эхь ца хета дохку, муфтиято шен ахча луш, гӀазкхаша ахча луш, Ӏаш болуш нах, жуьгтийн проект юй, европейский, западный финансирование бохуш. Цара цец юй-кх. Ва муфти, шу сан иммунитет ю-кх муфти иштта обходить. Шу шайла Сауди ер цигара хьабахьаш болу бича буй ваххабистский цигара. Аша муха бахьа иштта цигара полностью жуьгти, пукти, гӀаьскхи, американцаш, церан шайла лайш обойти деш, цхьана агӀо хьан чу ютту-кх аша иза? Иштта Сфела Лубянский вуй, цунна Лубянко приказ хьалуш я полностью. Цуьннага иштта хила йиш йолуш яц шуьнаг санна акъида цхьа иштта обходящий. Кхер хӀу йийца цхьа шай, как будто бы, именно ваххабистский яг цхьа иммунитет. Цхьа, короче, цхьанна агӀо, короче, иштта чу йотталуш яц, чисто аллахский иштта хьайолуш. Цхьанна бен Салманниг, церан воре дег, цхьанна цхьа тӀе а ца кховдалуш иштта цхьа. Абсолютно неприкосновенный акъида ю кхеран. Полностью Саудовский Аравия хьан чу юттучу. Лубянко напрямую чу юттучег оцун мила вера? Салахьин, да? Иза, короче, особо иштта Ӏуьрг даьлларг ю. И цуьнниг, короче, чу йотталуш ю полностью Гебникову. А Саудовский Аравия цигахь Гебникову яг чу йотталуш яц, цхьа обходной ю кхеран, короче. Иштта цхьа хир ю кхеран ваххабистский акъида, чу иммунитет долуш, да, иштта аллахский. Церан вуьйцу волу и раввина, Россия главный стаг ву, жуьгтиш главный. Главный жуьгти ву. То есть хӀинца ван Дагестанехь, Махачкалахь мичахь Дагестанехь маьждиг хьабоьлуш, синагога хьайоьлуш ву иза. Единый дом, да? Синагога цхьаьна хьайоьлуш ву иза. Юха вай цӀерачеран, ашӀарийчу церан уггар любимый шайх дуьйна, Ӏали Джифри дуьйна, шайн жуьгтий дукха безаш, беш валвал шуьшар бохуш ву иза. Церан Ӏибадаташ даже хьаьжча, жуьгтиша дукха чӀогӀа, жуьгтиша тера хуьлу церан. Церан даже Ӏибадаташ хьаьжча дуй, оцу ши ашӀарийчу, суфийчу церан кхийсабаларий, церан цӀогӀа деттарий, дукха чӀогӀа жуьгтишка хьаэцна церан уьш. Абу Халид, хӀинца хуьлу Дала декъал бацара мел кхаллаш Палестинехь берш. Хьо дуьнен чу мел кхаллаш берш, бусалба нах, АллахӀ Дала декъал бацара. Амин. ХӀинца леш бу, нах бац цара гӀуллакх, массане видео тӀехь хезаш ду кхой. Шу хьуьйш Ӏаш ду, шу АллахӀна дуьхьал хилча, шаьш тоьшалла дийр долий. Ткъа цхьана а дан хӀума доцу дисна кхуьнца, уммат дика хьаьжча, дозанаш дӀа Къуръан чу. Кхеран вахетчул майроший, кхеран кхоьший, кхеран жуьгтичух тера яц, яц, полностью и мехаш дӀа а доьшуш, короче, и кхоьш дӀа а эгӀатина, коьрта просто и цхьа хуй, и цхьа андатровый куйнаш техкачарна дац цхьа лекха. И цхьа разница ма яц, кхеран полностью церан йолу палла ю кхеран лелорг. ТӀаккха Далла хьалха хилча вай, иза муха хила Далла дезар ду те, цхьа цунах цхьа и нах кхайкхор беш хилча вайга. ТӀаккха муххале вай тӀехь хьакъ ма дуьсина, и нохчийн мохк паргӀат баккхара. ТӀаккха чинна агӀо ойла кхолла кхара лелаш, муха хӀу дича аври. Вай хьан муха ду те, Аллахь герга. Цхьа агӀо дам долуш ду вай. Аллахь хӀаллак ма дабо вай, салам, мустахьам. Дела, вай тахана далаш таг дан дезаш ду вай, мича вай даля, ахчанца, бохчанца, дуьхьанца, дӀакхачарца, дегӀаца, массо а агӀора, вай далаш агӀор дан дезаш ду вай тахана, хӀума хари хьал, хӀума гуш ду, тахана нахе не то, что ахьа Нохчийчуьра, Египте, масалан, царна юкъахь просто кертий бе, царна юкъахь. Это 100 миллион вон египтянаш. 100 миллион. Иордан то же самое, ну, Иордан, иштта оццул дукха бац, масалан, Иордан мел бу, не знаю, 20 миллион бу, масалан. Асам юха хила. Ну, юха хила. Ну, иза ду, ну, Египта, в общем, как бы, доступик хьаьжча Египета, 100 миллион саг ву Египет, царна юкъахь кертий бе яц, масалан. То есть дукха йолу граница Египте царна юкъахь. Цигахь дехьа мел кӀезиг кусок куьмаьцу. Но и муха хилча боху вай, царна юкъахь кертий бе яц. 100 миллион саг ву, Ӏарбошна юкъахь уггар йоккха количество, масалан, египтянаш. 100 миллион саг ву, ойла е. Цара, да, цунаха, церан цхьа а амал дац. То даже не то, что Гази, арабский, вот, Синайский полуостров тӀе ца кхача цара уже Ӏарбой. Это, то Синайский полуостров граничит деш ю, масалан, Палестине царна. Оцу Синайский полуостров тӀе ца валийта цара, аццаг. Ши бу шакъо мост бе да, цара уьш. Цу египтян вогӀуш йолуш вац, масалан, прописка яц, масалан, бац, Синайский полуостров тӀе. Цунаха хьал вайн гуш ма дай, мел тиш ду. ТӀаккха тахана хьуна мел чӀогӀа лиъча тахана, вайга гӀо накъостал дойтуш цигахь дац, хьайга далаш таг дукха. Хьайга далаш чӀогӀа накъостал дукха. И дукха вайга жоп хир дерг дуй, тахана, масалан, да, цхьа шеко яц, тахана Нохчийчохь вай хилча, ахьа аса дийр долу къамел ду-кх иза тахана, масалан. Тахана Нохчийчу цхьа а гӀо деш саг воцуш, гӀазкхашна тӀе бомбанча еча, истреблять беш хилча, ахьа аса бийр болу кхайкхам бу-кх иза, ахьа аса доьхур долу орц ду-кх иза. И орц доьхуш бу-кх уьш тахана бусалба нахе. Тахана, амма тахана царна хуьлуш жоп-м дац цунах. Аллаху мустаӀан. Юха бусалба наха, хӀунда аьлча ахьа аса дийр долу хӀума ду, и бусалба наха. ХӀинца ша хьан дуьйцу, пашкарийчий, ашӀарийчий, цхьа хӀунда аьлча нагший, Йохкелла ши, юха бусулчу наха. Иштта цхьа полный маразм, юкъ маразм. Абу Хьасан ал-Ашъари тӀаьхьа тӀе шайна приписать ма винера кхара. Хьан хӀун де боху кхара баха? Не, хьажа, например, Русня диктаторский государство ю. Полностью диктаторский система. Для русских иштта яц иза, как бы, церан цхьа шай русский мир ю иштта. Там нет-нет, они себя Путина выбирают, иштта хӀума ду, но для таких, как мы, да, в частности, там полностью захваченных, и ещё вот эта ненависть, да, которая у них в отношении нас, абсолютно пикнуть, да ещё мохк бу-кх вай положение. И Саудовская Аравия точно такой же диктаторский система ю цигахь. Полностью, да, инакомыслие, цхьана журналист четвертовать веш, и цхьа совнах къамел дан волавелча. Полностью шай как бы король волуш, цо любой инакомыслие, за проявление инакомыслия сразу секир башка там. ТӀаккха цигахь оцу церан махкахь, церан паччахьалкхехь, церан королевствехь, цигахь бухара шакхара хьан мел бахьаш берг буй, цигара бахьаш бу кхара. Ша йолу и ячейкаш ю, ша йолу и хьоштанаш яц, и рупорш. Ша йолу и пал кху дуьнен чохь и гарз уллуш йолу аппарат яц, ша ерг цигахь ю уьш. Цигахь ю, эцу Египетехь ву кхара, Сиси, Писи, шаьш хьан ма дуьйцу цара. Писи иштта диктатор ма ю шу, Писи, Сиси. Полностью Египетехь диктаторский система ю, Писис, Мисис аьлларг. Церан элчун тӀера велларг вуй, оцунна корта тӀера дӀакхуьйсуш ю. Писи иза ю, Сиси иза ю. ХӀинца писиш болчигахь, йош дӀа а боьлхий, писиш, сисиш болчигахь, цигахь доьшуш кхара, цигара и ша йолу и церан и гарз яц, уллуш йолу иза Ӏама а йой, и муха олла езий, и муха дӀасакхосса езий, короче, дац. Полностью такие муха ян еза, нах муха леба беза, гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дуьйцуш, короче, иштта. Через это проброс еш, полностью цигахь кхиош, цхьа муха эр ду? На чужой интерес, на чужую, хӀун ю иза, короче, геополитику полностью зарядить бина хьабохкича, пассажирш бу йош цигахь, дац? Полностью обработать бой, дац? Муха дӀасатоха езий, ша гарзнаш, ша дерг и цигахь хьан муха да дезий, чу муха кхосса езий, нормально. Короче, тӀелоцур долчу агӀор муха дийца деза, ша дерг и Ӏама а дой. И Ӏамадеш йолу и меттиг, иза Писи кӀелахь ю. Писи Салмановичи, Писишки, ша йолу Писиш ю-кх уьш. Уьш цхьаьна кӀелахь ю баха кхара, цхьаьна кога кӀелахь ю баха, Салманович ю баха, вожа ю баха кхара. ТӀаккха кхара цигара хьаяхьаш йолу гарз полностью цигахь. Шаг лево, шаг право. Сразу, короче, цхьа ву цецвоккхуш меттиг ма ю иза. ХӀокхара и цхьа особый, цхьа аллахский, цхьа иммунитет хила еза-кх, чтобы это как-то цхьа инакомыслие ю, цхьа противоречие, цигара дӀахӀоттаелла йолу диктаторский система ю, чтобы цунна, короче, влияние кӀелахь боцуш, царна как бы в противовес, цхьа какой-то идеология йолуш, цхьа иштта, как будто бы цхьа муха эр ду, цхьа нур цхьанаш стигалара хьачу а дайтина, иштта хӀорш защищать беш, цхьа иштта хила дезаш ма ду иза. Кхеран цхьа особый статус хуьлу-кх тӀаккха. Полностью цхьа оцу университеташка политик яц, религиозный, шай полностью дӀакхуьйсуш ю-кх иза Бен Салманан тӀера, хӀара хьадийцара. Абсолютно еша а ца еш, цхьа иммунитет йолуш, кхидӀа мел волчун дӀаеша, корта баккха а, хӀуъу дан а, короче, ницкъ бу писийша. А кхериг абсолютно неподконтрольный, только Аллахский, иштта прямой. ТӀаккха иза йолу диктатура Руснехьа, цигахь то же самое, ша йолу гидна, ша йолу шишан тӀе а хаа, короче, хӀуъу до, цхьа жима лево-право хьаьвзинарг. Ну, цигахь волу Лубянский Салахь вац, иза почему-то цуьнан яц-кх иммунитет, хӀокхеран йолу. И муха хуьлу тӀаккха? Как это так? Вот цунах ца кхета со. Именно и суфисташна, как бы, Аллахо зелёный ца делла, и уьш ларуш бац, уьш, короче, Лубянки кога кӀелара, короче, бовла йиш йолуш бац. А верша, короче, писийша Лубянка ю цига на месте цигахь йолу. Иза как-то обходить йо-кх кхара по-аллахски какой-то цхьа иштта. ДоӀа дича цхьа спецдоӀанаш ду-кх цигахь цхьа. Спецом деш. Иштта хуьлу иза, я муха хуьлу иза? ХӀун ду цигахь цхьа непонятный, хӀара писий а церан ву, мисий а церан ву, шайга церан йохкел ю кифиршна, хӀунда аьлла дина, кхеран делахь институташ цхьа пардо а долуш дац, цхьа непробиваемый, кифиршица, я писийшица, я салманшица ограждённый ю-кх иза от аравийской Лубянки, от саударавийской, от египетской Лубянки. من أراد الجهاد ويستطيع فليجاهد. وين يجاهد؟ فتوى صارت. أي وين، عفوا؟ فلسطين. فلسطين. ما في جهاد. وين الجهاد؟ ما في جهاد، ما في راية، ما في قتال، ما في أحد. هم، اسمحوا لي، في تسجيل أبو عموم، في ولا ما في، لكن هم وين؟ هم كالفئران بالأنفاق. أي قتال؟ وين يجاهد؟ أي وين، عفوا؟ فلسطين. ما في جهاد. وين الجهاد؟ ما في جهاد، ما في راية، ما في قتال، ما في أحد. هم، اسمحوا لي، في تسجيل أبو عموم، في ولا ما في، لكن هم وين؟ هم كالفئران بالأنفاق. وأي قتال؟ من أراد الجهاد ويستطيع فليجاهد. Забила нас. Дуккха хӀума дац. Сел хаза кхоллар. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт, я делаю лям. Дуккха хӀума дац. Сел хаза кхоллар. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт, я делаю два. Ер Инди дӀавоьдахь цигахь Митхун Чакраборти меттана дӀахӀоттур ву. Шеввиг ву аьлла сразу признать вер ву. Маршалла ду шуьга. Макалов, вообще ма вацара те, ма чӀогӀа тера вара цунах. Иза вер-кх и. Дела, иза цуьнан девешин воӀ вала, я шурмаленаг вала. Ира муй цунах. Син Кавказас дӀабаьхьа моьтту цунна. Ша дӀабошур бу ма аьллера цо. Попи, папа вара иза, поп вара иза. Тезетахь хилла цхьа вон веана вуй те, хабар дуй? Керла поп хоржуш выдвинуть вина кандидат, и сурт гиний шуна цхьанне, Ибрахим? Мила ву иза? Му бара? Сурт дӀадохуьйту хьуна иза. Представь, и стаг велла вале. Уже кхин а бен лахка сурт кечдина хӀара ву, керла дерг хӀара ву аьлла, дас дӀасакхоссаду. WhatsApp чу даийтинера суна и тахана. Хьажийра йо, дӀадиллира. Шайна, Дела, и вай Валериус вац, и муха протолкнуть вийр вара те цига? Ибрахим, селхана дарий иза, ну, нет, Тесла чохь, вуй, Иисус Христос аьлла, и оза ван Иисус. Пхьармат ма ву, пхьармате девешка. Пхьармат ву. Представь, и кечдан хаар дац доккху, даже старение йина цара цу тӀе, бу, ну. Не, пхьармат серьёзно ца хӀоттийна цара цига, вот Валериус вац. Дела, иза иштта бакъволу царна протолкнуть, молодой ву иза, вукху хир дац цунах. Дела, Анклав ерти, иза кино цӀе, название дагахь со, дукха хан ю чу гӀаза кино хьажийра со, цхьа ши-кхо бутт хьалха дара моьтту суна. И поп вала а велла, и юха хоржуш процедура яц, и кино. Интересно ю шуна, и хьажа луучунна. Афганистан яц. Афганистанехь къайлаха, короче, хилла, оказывается, цхьа кардинал католический. И хаьржина, мо это, и в итоге голосовать дина. Шайн чӀогӀа борьба яра церан за эти голосования, ну и масех тур яра. ТӀаккха аьхаре, короче, и хаьржина, и потом выяснилось, два в одном век хилла дац, ши и пол, и гу, и хилла, короче, накъост. Цаьрга именно окху толпайга деш къамел ду-кх, просто чтоб сайн хьекъале царна де. ХӀинца ас деш долу къамел, ас сайн хьекъалица, сайн кхетамца деш къамел ду шуна хӀара. Пайда оьцучо пайда оьцур бу кхунах, Далла гергахь, нахана гергахь окху къамелан жоп лур дерг со ву, шу дац, я вот за этот разговор я сам буду отвечать. Хьовсалаш хӀинца, социальный сеть изучать еш, нахана тӀехь хьош, цхьа аналитик еш, статус хьоьжуш, цхьа хӀума деш ву со. Есть толпа людей, которые от крайности в крайности, улицу на крайности, от крайности, ой, не знаю, не помню. А лелаш цхьа толпа ю, цхьа инзаре шаьш цхьа в религиозном плане шаьш цхьа чӀогӀа нах хьакхийча, Ӏарбоша максимально тара а белла, лелаш. Цаьрга именно окху толпайга деш къамел ду-кх, просто чтоб сайн хьекъале царна деш къамел ду шуна, шайн суна дала цхьа жоп далахь, суна ответ лур ду-кх аша. Си, и ца кхийча, и хӀума ца юьйш, окху цхьа хьадийши, айчи, цхьа хӀума ша ца кхуьйсуш, суна ша ца кхуьйсуш, сан директ ю шуна, сан номер ю шуна, вай связи долу, иша йолуш, шайх кхетаме царна соьга аша къамел хьадича, вай навстречу догӀу ду, къамел, цхьа хала ца долуш, хӀинца хьовсалаш. Дала, хьо кхуллучу хенахь нохчи кхоьллина. Дала хьо Ӏарбо кхоьллинехь, абсолютно цхьана агӀо напрягаться ца деш, 5 секунд хьо Ӏарбо кхоьллина хир вара. Цхьа шеко яц, Делера салам-маршалла хуьлда, пайхамар церан къомах ву, Къуръана церан маттахь яздина ваӀда диллина ду, вай Ӏарбошка хӀума ца боху, вай боху хьоьга бохуш ду, Ӏарбошах тарвала гӀерташ волу цхьа хӀума яхьа дика церан цӀераш а, чу хойш, Ӏаш цхьа толпа ма ю. ТӀаккха Ӏарбошах лаьцна дуьйцу ас. Ӏарбой, окху цӀахь цхьа турист веача, цхьаммо цхьаъ дича, хӀара ца мега, хӀара хӀун яхьа дика, хӀара мин яхьа дика, вай хӀун яхьа дика, полный шадолу хӀума запрещать деш, пайхамаро хӀара ца динера, пайхамаро важа ца динера бохуш, под этим прикрываться деш цхьа толпа ю, вай шаьш дуьйцуш долу къамелан цхьа бух ца хуьлуш, цхьа логический, я философский, я моральный, психологический, цхьа бух боцуш, иштта с воздуха хӀума хьаоьцу, и цхьа хӀума мел кӀел Ӏуьттуш. ТӀаккха хӀинца статусехь цхьа видео гина суна тахана уже, олицунах цхьа конечный, финишный итог яра сан. И цхьа видео гина суна, нах чу кхуьссу, Дала декъала войла, Дала беркате дойла хьан шарш бохуш, соцсеташ чу кхуьссу, и массо а метте чу кхуьссу, и мегаш дац шуна, хӀун яхьа дика, мин яхьа дика, пайхамар Делера салам-маршалла хуьлда, цуьнан дешна ду, керста нахах тарвала лелаш верг керста стаг хуьлуш ву аьлла. Хьажалахь. ХӀинца, по моей логике, сайн бусалба ваша вуй, вина де ду-кх иза. Дала и дуьнен чу ваьккхина де ду-кх иза. Иза дийнахь аса ваха вахана статусехь кхуссу, аса виста а хуьлу цуьнга, декъала во аса иза, Дала декъала войла хьо аьлла. Дала. Дела вуй, цо декъала войла хьо аьлла. Цуьнга вистхуьлуш ву со, соцсеть чу а кхуссу аса. Дала декъала войла, Дала беркате дойла, Дала дукха войла олий. И хӀума ца магадо аша. ХӀунда аьлча керста нахах тардуш ду, тӀаккха керста хуьлуш ву аьлла. Хьажалахь, по вашей логике, со хӀинца суна тӀаьхьара майка ю-кх, допустим, Гуччи. Керста стаго придумать йина ю хӀара, керста наха лелош ю хӀара. По вашей логике, со хӀинца керста лоруш ву аша. Цхьа пхи-ялх дош а Ӏамадой, кафири, мунеки, мунеки, мушрики, турсики бохуш, ваха хойшина. И цхьа пхи-ялх дош а Ӏамийна, цхьа чӀогӀа религиозный а дойла, Ӏаш ма дуй шу, нохчийн къомах хуьлуш долу шадолу хӀума оха запретить гӀерташ, цхьа и молодёжь Ӏехаво гӀерташ, и цхьа пхьекъал хьалакхуьуш болу, и нах шуьга ла а доьгӀий, баккъала а шаьш цхьа хӀун яхьа дика дан деза моьттуш, цу хӀуманна тӀаьхьа а бовлий, замыкать дан буьйлабо и нах. Хьо Дала оха дуьнен чу воккхучу хенахь Ӏарбо хила аьлла ваьккхина вац, хьо бусалба хила аьлла ваьккхина ву дуьнен чу. Хьо, да. А тӀе дӀавойла, Дела, Ӏалаш войла. Никогда не сомневался в тебе, Байрас. Гича хаьара цо, дац, гатно вай. Дела Ӏалаш войла Ӏад ийча, туьйлан, туьйлан. Мекхаш, Дала ша кхочуш хьаьнна. Хазил, хӀинца, ИбрахӀим, вай цига цхьа хӀума дан оьшуш ма дац, бусалбанийн, вайн нисан, короче, цига дӀадоьшуш ма ду, шадерг ша бен ца олу моьттуш, короче. Дехьа берш, сехьа берш, дим. ХьаьтӀаэцарш тӀех мало, дӀахеца дан лохьан жим-жим. Бурсага вин дайча, демократ. Я за демократа, короче, убавил. Готов жизнь отдать, ба. КӀентий иштта, масала. Цхьаьна урс деччи, хьай Дала ша хьуна делла долу цхьа дахар халка а дай, оха дуьнен тӀехь вагӀа ма вагӀа, максимально нахаца зе деш, нравоучениш еш, вагӀа, вагӀа, хьуна кара гӀоттий, хьоьга дӀавала аьлла кхоьллина вац хьо Дала. Хьайн ламаз де, хьайн марха а кхаба, хьайн дин дойуш, хьайн дӀалелахь, хьуьйла ца оьшуш долу, хьуьйла цхьана хӀуманна чу а ца кхиссалуш хьо дукха вагӀа. Ӏарбош, хӀун яхьдиг, мин яхьдиг бохуш дуьйцу аса, Ӏарбошна абсолютно цхьа а хӀума бохуш вац. Валлахь, ма дика ойла йо. Дела кӀант, ма дика ойла йо, бара сан. Ай, ай, ай. Нахуй. Если в общем и целом брать, а самое ду, дуьнен тӀехь, шайн лаахь соьца спорить де, шайн хьада хьабало цхьа бух балахь, шайн дан къамел далахь, хьаде и къамел боху, кхин хӀума ца бохуш. Оха дуьнен тӀехь уггар хазий, уггар цӀений дин лелош долу къам нохчий къам ду. Аш шуна хӀинца дуьйцу хӀунда ду. Хьаоьцур вай, Саудовский Арави, хьаоьцу вай. Туристаш бу цигахь. Инзаре боьха лелаш меттигаш ю цигахь. ХӀинца дукха хан йоцуш цхьана ночной клуб шина бохуш, цхьа вариант ю цигахь. Кхин хӀума дацахь, кхин хӀума дацахь, Делера салам-маршалла, пайхамар дӀавоьллинчуьра ара а бовлий, арахь сигарка уьйш лаьтташ нах бу уьш. Хьуна никогда в жизни гур дац хьуна ахьа. И боху, маьждигам аса дуьйцур дац, маьждиг чуьра ара а ваьлла, сигарка уьйш цхьа саг лаьтташ хилахь, любой ша нохчо ву бохуш, саг ву цигахь, ала дезарг, дан дезарг дийр ду. Кешнийн кертара ара а ваьлла, хьуна сигарка уьйш. Сигарка. Кхузара бабушкаш сигарка уьйш ца гина хьуна сирийский, да? Боьрша нахана церан уза а ца узу, ша йоккха стаг ю-кх церан. Хьуна де боьрша нахана уза а ца узу, дарш цхьа пе йой церан. Иза представить дайш просто, вай цхьа нена, вай нена, вай бай цхьа къанбел дац, цхьа вайнаш цхьа хьехар деш момент, цхьа хьала а йоккхуш дац. На кӀур дӀа а бетташ дац. Иштта ма ю кхузахь ситуация. Представь де, ИбрахӀим. Вай денана ю, короче, вайн цхьа хьехар деш, охьаховшан деш ду вай. Ткъа кисана куьг тоьхна, короче, дац. Пачка хьала а яьккхина, яс юкъа. Вала Ӏайна, вади иза лулахь маржан ял чу эккхийта, сигарка яьккхина цуьнгара олий, дац, хьажа воккху. Да, 3 минуты. Сан цхьа хаттар ду. ХӀара сигарка озар баккхийчарна хьалха эхь хӀунда ду цу бух? Хаьий шуна? Самукъа лехар долу дела, самукъане уьш ю иза, йоьалгӀа яц иза. Да, хьо цхьа жов тухуш ма ву йо, как бы, баккхийчарна хьалха уже, как бы, ты уже занимаешься неправильным каким-то делом, поэтому уже товш дац ца хьоьцуш. Да. Хьо инзарича оцу религиозном плане хьо хӀун яхьдиг, хьо сагатдеш ву, хьо хьуьйла цигара хьаволавала веза. Цигара хьаволаво, цигара туристаш запретить бе, цигара клуб хуьлу-кх, уьш дӀая, сигарка уьш беш бан полный меттиг хьацӀане, тӀаккха хьавола хьо кхузий. ТӀаккха хьайн хӀу чекхдолу хьожур ву. Цхьа бух боцуш ший, цхьа молодёжь тӀехьа ший, хӀара мегий, хӀара ца мегий, керста нахах тарлой, ца тарлой бохуш цхьа. КӀур кегабо аша. КӀур кегабо йо, цхьа дӀадийца цхьа. Цкъа къамеле волуш а вац шу. ХӀара цхьа газа ер ю, хьажа, клоуник, хӀун яхьдиг, нахана хьехамаш беш, со хьехамаш беш вац, хьекъи царна дика дуьйцу. Аша вуьйцу клоун вац, представь, любой саги вахе. Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, кхидерг, кхидерг шу дӀадийца, сан коьрта чохь и ду. Шай ду. Ойла дика ю кхуьнан. Ойла лаьцна чӀогӀа дика ю кхуьнан. Бухари, Муслими шен коьрта чу хьадуьйцу. Нормально. Арман, жим подтянуть веза. Ша волча, Ибрахим. Ибрахим. А? Салам алейкум. Неужели ты думаешь, что такой публичный человек, Министерство культуры, работающей Чеченской Республики, ну, может, неофициально, я не знаю, официально работает, но в любом случае этот человек как бы культурно, Бокмари, Султани, уьш санна ма вуй он. Неужели ты думаешь, что он от себя, либо не спросив кого-то, не осведомив кого-то, просто взял телефон и говорит об этом? ХӀун иштта деятель ву и, вуй, суна дуьхьал гуш ву и? Ву де, ву де. Ву де, инзаре подписчикаш болуш, ну, ша волу нохчо. КВН чохь хуьлуш верг вац и? Там конкретно сейчас импровизация там идёт, идут. Может, они прощупывают, смотрят через него. ХӀун ю цуьнан цӀе алийша, хӀокхучо? Как его найти? Мел йолу видео, передача, Ой, дуьхьал гуш ву, и так, ну, пятна луш, он и массарна вуьйш хилар, суна иза гина воцуш. Не, Нохчийчохь цхьа а жан саг вац хьуна, и ца вуьйш. Нохчийчохь. Со оха радио Маршо чуьра вообще ара волуш ма вац. И къамел дан дика вац хьуна бохуш. Хьуна ден договориться дина те цо. Дика вац. Ну, не договориться, а вообще, короче, может, кто-то сказал, может, они там, не знаю, может, засуетились, короче, целый муфтий, муфтий ваьлла, Чагатайра федеральный канал тӀехь соьга луьйш ву суна, соьга цхьаъ дуьйцуш ву. Кхетий, и цо вац, дӀаваккха, ты чего, тебя вещь, да я, да, да, бохуш, лел ма бохуш, ша берш хӀинца уьш ма чӀогӀа арабевлла, деа берш, сеа берш, короче. Мен цхьа подоплёка йоцуш дац, иштта ца гӀолахь, это не просто так. Но хьуна дуьхьал видеош йохуш волу, и ши накъост хӀинца сацийна ма вац, цара тӀаккха, и шиъ сацор вацара цара, если ойла хийцаелла хилча. Сацор вийш вац и ши. Суна дуьхьал видеош йохуш верг, хӀунда йохуш ву хӀокху ваххабисташ буй? Цара, о, Кадыров, кхуннех тхан ваххабисташи дей, нани, уьш хьийзабо а, хӀара хӀокхахь Ӏаш ву, кхунна отвечать ца до, кхунна хӀума олуш а дац, хӀара дац, важа дац, баьхьа. Короче, хӀинца типа, со шайца воций, может, цхьа билгал доккхуш я шаьш. Короче, суна дуьхьал ду бохуш. Иштта, они, может, церан ойла ца еш, да, короче, кегаре биний ца хаьа цара, короче, дац, раз, я, движение тӀаьхьа боккха бала ма бу, я. Короче, хрен поймёшь. Любой аят дерг, хьадис дерг, ша дерг хьало, ас шуна тафсир олу вай. Тафсир кхидерг, далил ша дерг вахьа деза. Аша шайн цхьа оьшуш долу оза яйца юкъе цхьа хӀума туху хьа а дохкий, и мер кӀел Ӏуьттуш массарна тӀаккха цу хӀуманах, молодёжь. А есть люди, которые, делахь, кего деза справа, слева, вниз, снизу, сверху полностью, цуьнан бух кега ца бан, хӀа, туп, зафиксировать ца до, и хӀума толкать деш, дела, толпа. Цундела, цхьа, хӀара мегий, хӀара ца мегий, хӀара дуй, важа дуй боху. И хӀума ша ца юьйш, хьовсийша, шу дукха даш. Это 21 век, век технологий, эра социальных сетей, соцсеть шу бойр бу, декъалвийр ву, яза йийр ю, кхидерг дийр ду, кхидерг дийр ду. По вашей логике, каменный веке дӀа а бахана, имбецилаш хила, деградировать деш, даха дезаш ма дац хӀара къам. Аша и хӀума шуьйца тӀаккха, цхьа жимма корта болу саг вац, туп олу, юха волу. Хьо ас юха тӀаккха бу, хьо Дала кхуллучу хенахь хьо полностью хьайн Дала ша хьуна цхьа дахар делла, и дахар халка а дай, полностью дуьне вахьа тасий хьоьга, ваха ца бу хьоьга. Но и дац и дуьне тӀаьхьа а валий, лела бога дац иза. Но цхьа золотой середина лаций дӀаваха а ма боху хьоьга. Аша и хӀума шуьйца тӀаккха адама, цхьа тап беш. Уьш цхьа не золотой середина вообще гина вуй шуна, ша вот золотой середина, ну, хош, тӀаьхьарчу хенахь. Признаться ца дала цуьнга соцкъи дац, аша и хӀумаш дуьйцу тӀаккха, нах дин чуьра ара болу аьлла, даже признать доккхуьйра уьш шайна дац. Цхьа хотя бы серебряная середина хилла, я бронзовая хилла, ша вот золотой середина, дукха доккху. А дӀахетта. Шен дӀахӀоттаеш долу адам аша дӀахӀотта ца дуьту, шу хӀума шига ла а доьгӀий, цхьа галбовлуьйтуш. Дийца даьхчина кхин а дахлур дара цхьа максимально. Сайн кхетамца къамел дина аша шайн далахь. Может, какие-то ошибки у меня видео юкъахь хила мега, кхидерг, ас хьехамаш беш вац, в религиозном плане Ӏелам стаг вац, Ӏелам стаг вац. Но сайн дойуш долу хӀума суна дойуш ду, сайн где-то со ца кхечу хӀума, сац болу хӀума хууш болу нахе хетта хӀоьтту. Но аша запреташ еш долу, аша запреташ еш долу, хӀарий, важий, по вашей логике, вай керста нах леладо, вай хӀара лело ца мега бохуш долу хӀума дукха ду. Логика яц цу къамеле. Цундела развиваться а деш, ногу со временем дӀадаха дезаш ду вай. Вай каменный векехь дац, вай 17-й векехь дац, я до нашей эры Ӏаш а дац. Так что и цхьа ца оьшуш йолу пайда боцу хӀумаш ца юьйцу Ӏад тӀера. А баккъала бакъдолуш хьо сагатдеш валахьара, гур дара. Просто хӀун ду, кхин шен дог Ӏажаллий, кхидерг цхьа под религией прикрываться а деш, лелаш цхьацца нах хуьлу. А на самом деле шу чисто контент еш ду, кхин хӀума деш дац шу. Цхьа а бух боцуш, цхьа вахо, цхьа хӀума юьйцуш, цхьа а цуьнан бух кега а ца беш, просто прочитал, на видео рассказал, хуьлу шу боху. Хаа дезара цуьнан Мухьаммадин. Как раз таки иштта логика хилий, короче, керста, иудейшна, и аша ма делаш бохуш яц. Ага. Иза яздина цхьа цӀе яра-кх цунна, Амир Сугаипов аьлла. Иза кӀентан цӀе ярий иза? А, во, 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 да, да, иштта цхьаъ яра оцу. Амир Сугаипов. Вайн оцу ма ву, короче, полный дин ма ду построенный оцу маттехь. Иудеи не красят волосы, вы красьте. Иудеи делают это, вы не делайте, бохуш дац. Амир Сугаипови, Исраилови ши цхьа Ӏудди играть воккху цара, уьш. И Ӏудди хилла гу хӀара массо чунна де, вай, Охунца вай гу, Ӏудди, охунца вай гу, цхьа дегӀан жима а волуш. Цхьа йоккха приход ду иза. А, хӀара Ӏудди доттагӀа ву хӀара ван. Иштта къаьста ма ца къаьстира суна дика. Чу вохуш волу и хӀинца хаза дика хан аьлла, и вацара, Мустанг вацара, и вист ма хилина, и Ӏудди дагавоуьйтуш цо суна, да, цхьа лая ма дежавю латтийра цо суна цхьана юкъахь. И Ӏудди цара дӀасакхийса волий гира шуна телефон тоьхча, короче. Со бу, соьга ца бара, чуьрчуьнга бара, хӀун бара, а? ТӀаьхьара дӀаяьлла, вайх-м ца кхоьруш. И цхьа йиш яц шуна, Анжела, Анжела, бохуш лохуш. Маршалла, массаьрга. Пхьармат, хьо чохь вуй? Пхьармат хезий? Хеза, хеза. А, цхьа хаттар дан гӀерташ вара со хьоьга, Салахь Межиев вац, и цо хьо вийца волийна шайнахь. А, до этого и после этого ощущенеш муха яра? Ну, в каком плане? Телевизор чохь хьо вийца волийначул тӀаьхьа, до этого, после этого цхьа изменение яри. Типа, уже дороги назад нету, аьлла, там, муха ду иза. А иштта. ХӀан-хӀа, суна бакъдерг дийцича, со даже цуьнга хьажа а ца хьаьжира, цо хӀун дийцина. Цхьа муха эр ду? Цхьа серьёзный саг ма ваций, и всё равно цхьа уже серьёзно хеташ ваций, это шайн Ӏедал беллачну юкъахь единственный. Эца РОВД-шкахь телевизор тӀехь гойту, и ЧГТРК постоянно цу тӀехь эца. Шайн Ӏедал беллачун гойтур ву, гур ву иза царна. Цхьа нахана ган мега цхьа эца. Ирчкахь Ӏаш болу цхьа вообще цхьа бажал чохь воллаг вац, чуьра ара ца волуш цкъа а цкъа. Я хьажа мега оцу канале, вуьшта оцу канале Ӏош, цуьнга ладугӀуш, цхьа нах бан ма баций вай, чӀогӀа кӀезиг бу, а вуьшта тӀаьхьа кхуьур бац, цо мила вуьйцу вообще, хӀун антитеррор, короче, хӀун вуьйцу те, хӀун вахийний, короче, руппал дуьйцу аьлла. ТӀаьхьа кхуьур болуш нах бац цунна ховш берш. Соьга хаьттича бац. Суна цхьа разница яц суна, хӀунда аьлча, может, я уже пережил это, короче, дороги назад нету, и всё, как бы. А там, что бы, кто бы там что ни говорил, что бы ни сделал, уже, как бы, разница реал ца яц. Амма, да, смысл придать ца дина цуьнан после этого дийцинчул тӀаьхьа дукха нахана вайзна ван. Вайза, вайза? Да, да. Ну да, может, со масштаб инзаре воккха ю, со дийцинчул тӀаьхьа минута яла хьовса интерес кхетта нах ду. Къума барий, цхьаберш тӀаьхьакхиа, цхьаберш тӀаьхьакхуьуш по-разному. Ну, мекса просто чё, по материалу тӀехь ма вай как раз вообще. И хан ца тоьаш, целыми сутки хьалавач материал тӀе вахуш, тӀекхаьчча, короче, иштта. Сутками Ӏаш ву, метта вахийна, кхетта, шугӀул хьоьжуш, телефон чу ваьлла ца волу со, да, шугӀул хьеша. Цундела, может быть, там что-то ты заметил. Хьармат, а общий канал тӀехь мел ю просмотраш, маса миллион ю? Ютубе? ХӀаъ. Цхьа общий хьажалора. Хьажало. ХӀинца иштта суна бойуш круг юкъахь, вайш нах бан бу, сан хьеха ца воккху цхьаммера, ца баьӀа а хаьа суна и дискусси хиларна кхуьуш. Бакъдерг аьлча, аса уже хьеха ца до и. Хьехийча, короче. Да, баьхьа ба, баьхьа ба, иштта. Цхьа ша-ша уже, и хӀума паргӀаташ даьлла уже. Цхьа жим-жим, раз, раз, кхечанхьа, кхечанхьа, иштта. ДӀадоладелча, тӀаккха дуьйцур ду. Цхьа хӀун ду, миллион. ХӀинца хьо хьахо ваха дац, дискусси дӀайолалур ю, тӀаккха хьо цунна и доказать деш, шен валла веза хьо, короче, дац. Иза, хьан мел чӀогӀа доказать деш, дан гӀоьртича атта дан ца ло дукха болчарна. Да, да. Цундела тӀаккха Ӏад Ӏахар бу-кх нах. Со уже иштта Ӏад Ӏаш ву, поначалу хьехийнера аса уже. Цхьа миллион бен яц боху общий просмотраш. Основной канал тӀехь. Цхьа миллион. 14 миллион. Почти 14 миллион просмотров YouTube тӀехь основной канал. Ва суна цхьа миллион, за 28 дней ю. 1 миллион 700 тысяч. Цхьана баттахь уже миллион ю? За 28 последние дни. Тела, уьш разный нах бу те уьш, или одни и те же ю те просмотраш? Уьш цхьа 10-20 тысяч ю кхийсна в среднем. Разный нах боху ду. Суна просто интересно дерг, хӀун ду, каждый чун гиний те, да, цара? Ас со хьалха Россия яц, Хьармат. Россия санкцеш юкъа ягӀале, со вай активный интернет-пользователь со хьаьжча нах, охват где-то 500 тысяч яра. Чисто нохчий бац, нохчий чу Ӏаш болу. ТӀаккха аренца ца хаьа суна, аренца хьажа ца ло, хӀунда аьлча аренца йолу статистика уже европейцашна эяла ма яй. Ну, цӀахь 500 тысяч вара уьш. Если царна массарна гинехь. ЦӀахь Россия боху ду я? ХӀаъ, чисто Нохчийчоь хаьржина, со активный пользовательш мел бу хьаьжча реклама туш дац, 500 тысяч вара-кх. Плюс-минус. Зударий, тегарий дац. Воккха уже мешал возраст. Цхьа хаттар дара сан кху чохь. Бехк ма биллаш, цхьа ирча хаттар-м ду иза, делла. Цхьа хьадис ду и, хӀун ду и, цхьа лайш бац. Уьш типа хьийзинчул тӀаьхьа цхьа ламаз керара ца долуш долу, цхьа паллер кху чухула цхьа чекхъяьлла. И мичара дара вообще? Кто в курсе? И Ибн Къудама аль-Мугъни ю. Хьажа тӀаккха, короче. Лай хьийзича, ламаз карара ца долу бахьара я? Не, иштта дац иза. Ас тхан как раз отец Александр и царна йолу эфир чукхуссур ю. Там уже монтировать йина ваьлла со, цу тӀехь ас и шайга хьа а гойту. Ну, шайга яц цигахь, там только очень маленькая часть, одна, пару страниц только. Там, по-моему, 20 томов у него. ШафиӀ, Ханифа, цаьргара, массаьргара хьабалуш. Ну, по фикху. Самый авторитетный книга. ШафиӀс, МафиӀс, цара хӀун аьлла, церан мазхӀаб шаьш юкъа. Цу тӀехь юкъа основном. А такой прямой бухариевский хьадис дац цигахь, дац, что ли, что? Не, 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 Именно Аллахо хьан ца йина шу, запретный для совокупления хӀумаш яц. Уьш уже фикхо, короче, прямое указание яц, наказание, запрет. И дальше они там свои мнения предлагают разные. Там, за зоофильство, что делать там и так далее. Лай хьийзича боху, кхунах я, иза-м хьадийш ду лай. Лай царна ду. Цхьа кхечамо йийцина ду те? Цхьа дера кху чохь, то ли Эльбурекс или цхьаммо хьан хир кху чохь цхьа. До, суна яйтина ссылка яцара, до мозех лаьцна йолу и тӀехь долу. Эцу тӀехь язйина яра уьш. То ханафитский мазхӀаб я дара моьтту суна иза. Цхьа через чёрный ход чу гӀерташ, ламаз карара ца долу бохуш и дуьйцу. Иштта дара иза, муха дара иза, цхьа тема мер кху чохь. Эцу сайт тӀехь яра уьш язйина. Ну, иштта Бухари иштта дац-кх иза, дац, просто цхьана бухаривский даре дацара цхьана проскочить. И уьш ханафитский мазхӀаб я дари мнение, церан мнение яра ма чуху со иза, точно дага ца дохуш цхьа жа. Да, 14, ну, 14 миллионов 791 тысячи ю просмотр. Дела, дика просмотр шу. Хьурмат, там, Хьурмат. Военный трофей яц уьш, рабышан кхочуш ца хили хьайна, Тирмизи хьадис деш я. Уьш Ну, трофей ша ма ю трофей, ца ну, хо. Ца деш ас? Ишмакове жамаӀат юй. Ишмакове жамаӀат изначально ларина а хилла, кхин дика раскрученный хир дара хьуна канал. Хьурмат. И единичный просмотрш мел ю хьажал йо цу юкъара. Повторять дина йоцуш. Особенно Нохчийчуьра. Муха единичный? Ну, хӀинца разный адамаш мел хьаьвсина, хӀинца со саннарг иттуза хьаьжча муха хир дара? Хьо иттуза хьаьжча, хьо, по-моему, хьан аккаунт тӀе зачитывать ца йо. Не, хӀинца, например, со хьан шайла видеош ма хьоьжу. Керланаш бац, церан шийца ягареш. На каждом видео по одному просмотру засчитывать. И если цхьана видео иттуза хьаьжча, цхьа просмотр без засчитывать ца йо. Ну, ас боху, и керла просмотрш яцара, хӀорш керла просмотрш хӀоккхул ю аьлла, цхьа дӀаяздина цхьа статистика юьйцу иза. А, города кхуза шайиг ю кхуза, города, со кху чу цӀа ваьлла вац. Города. Нохчийчу хьажал йо, Нохчийчу хьажал йо. Москва, Россия, Грозный, хьажал. Прикинь, шайолу город ю кхуза. Нохчийчу хьажа мел ю просмотр. Самый дукханиг ю Москва и Грозный. Прикинь. Грозный. А именно Грозный мел ю хьан? 1 236 800. Прям цӀера хьуьйсуш берш бу-кх уьш, буй? Грозный, Чеченская Республика. Москва на 100 тысяч больше. 1 321 000. И дальше уже 400 тысяч, 450. Это Ташкент, Узбекистан, третье место. Четвёртое, Краснодар, Ставрополь, Амстердам вообще 300 тысяч, прикинь. Махачкала 175 тысяч. Хьурмат, европейский страны шаьц уьш дукхаеш, VPN шуна уьш. А, да, да. Бишкек, Киргизстан, 300 тысяч тоже. Сочи, 220. Махачкала, 175. Цара действительно иза VPN ма елла лелош, дай статистика нийса хилийта. Повинный. За всё время юьйш накъост просмотраш. VPN со вайна лерина ма яц. Канал хьайиланаш дуьйцу 14. А? Сауд хьажа хьош. А? Москвахь дукха нохчий буй? Ца хеза суна, бу дера инзаре дукха. Ца хезара суна, мичахь хьажа бара? Индера цхьа хьажий хьажа. Давай, латте ма вер со, нах сан бохуьйту. Москва чӀогӀа популярный канал, я он из каун. Москва гӀазкхий дукха хир бу цу списке вахь. Нохчий бераш ду именно. И муха хаа дара, хьан? И вообще гӀазкхи мотт ца ваьллехьара, хаа там бара, вообще цӀена статистика яц. ХӀун деш ву? Москва, хӀума деш вацара, нах динчуьра арабохуш лелаш ву олий. ХӀара третье место Амстердам ю бара, я Норвегия. Иштта дукха бу те цигахь нохчий? Норвегия яц, Ташкент ю третье место, Узбекистан. Краснодар ю пятый. Амстердам, по-моему, сейчас три, шесть, седьмое место ю. Европе, Германия, Франция бу моьттуш ву со дукха нохчий. Франция, Париж ю кхузахь, я. Парижехь вообще чӀогӀа къиза ваххабисташ бу дукха берш, цундела Париж чӀогӀа генахь ю вай. Лилль, Франция ю кхузахь, прикинь, 25 тысяч. Вильнюс ю, Парма. ХӀа. Вильнюс, я. Вильнюс вокзал. Лондон ю 50. Париж 71 тысяча ю. Алхан-Юртара цхьа а вуй хьажа. Вильнюс, я. Грозный. Хьармат, возраст. Хьармат, возраст хьажа? Возраст, хьажа, возраст 25, от 25 до 44 ю самый дукха. 18-24. Ю 45, от 45 до 54 ю третий метка. Собарний ас гойту лучше, давай. Экран тӀе хӀотта вале. Гой? Гуш ю. Да. По 26 по средний возраст ю. До 24 баш хьовш бац. Как обычно. Да, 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 до 24. Где-то 10%. 45, 50. ХӀара основном вайн, короче, вайн дуьхьал тӀом беш йолу возраст ю. Вайн цхьа видеош йо, ши нанна дечи, ден дечи, возраст хӀокху тӀе кхаччалц. ХӀокху тӀе вай кхаьчна, уже дальше нама къинтӀера воккху, короче, 25 тӀе дӀайоьду. КъинтӀера воккху возраст ю вай. Пол зритель хьажа. Зударий кӀезиг хир бу. Как ожидалось. Зударий мел индийский кинош хьоьжуш Ӏаш ма бу, турецкий сериалаш. Источник ю. Источник. Поиск, мичара карийна гойтуш вариант ю. А, ю, ю, ю. Рекомендации, йо, сабаре. Так, лента Shorts, Shorts тӀехь карийна, уггар дукха. Хорошо. Салам Межиев вообще чу ма туьйхира иза. Да. Функция выбора контента хӀу ю ца хаьа суна. И ШафиӀ вай йоӀ яьлла магар дац, оцу шорто, короче, инзаре чу ма тоьхий цигахь. Где-то 300 яр те. Тысячи. Оцу тӀе олу бац, со иза дагадеа, со схьаетта, сала связи. Рекомендации видео ю хьан? Ю, ю. Четвёртом месте. Дукха просмотр цига ша яьккхина. ХӀорш ю-кх города, ша. Вона, 94 миллион просмотр, я. И внешние источники, йо, вали, внешние источники, это я, Telegram чу дукха буьйту. Кхузахь хӀара? ТӀе а талор лой. Со вац хьуна, хӀокху чу сайн дехьара ваьлла цӀа ца. Вай чуьра ара волуш хир веш. WhatsApp. WhatsApp, а? WhatsApp чу. WhatsApp чу дӀасалийса. Telegram яц кӀезиг. Контакты. Да. ХӀокху WhatsApp цхьамма а дан доцу айш. Хьагарехь, WhatsApp хьан второй платформе вац. Тер ду. Третий. Со, YouTube, Telegram и WhatsApp. Цхьана кхуьйсуш хир ю-кх, цхьаммо кхуьйсуш хир ю-кх иза WhatsApp. Кху шо иштта дӀасакхуьйсу, тӀаккха по странице переходить до, тӀаккха зафиксировать твою группу. Источник трафика чу валанца. Facebook чу. Канала, Facebook, иштта тӀеваьлча, мичара группанаш чура, муьлхачу видеош тӀе переход дина, хӀумаш гойту хьуна. Кликабельность гой, CTR гой. Самый справа. Мича? CTRL, ну, вообще справа. И тӀетаӀийр ду, и дац. И 12% гой хьуна. Уггар йоккха кликабельность, и третье место йолчуьнан, и функции выбора контента, и хӀу ю ма хаьа суна. Хьайчхьан хӀу ю цига? Иштта и данныйш хьажа хьош, дукха кликабельность яц, и хӀума еза продвигать. Вана и тӀетаӀийр яц. ТаӀийр, да? Да, да. И CTR гой для значков видео. ХӀара ас тӀе таӀам йира. ХӀа, и бо ду, хӀа. Функция выбора контента, ссылки тӀе таӀо еза ас тӀе. ХӀокху тӀе? Да. Эцци. Главная страница бу. Главная страница, ты будешь кнопкаш. Короче, дӀадовлуьйтуш вай, реча ца вешар, короче, вай массо а тӀекхуьуш ду, короче, я. Тевега, короче, вовшийн гучуваьлча дӀадоьрзуш ду, сан ца дивай. 90% уже средний возраст нохчашна, вевзаш ву-кх, олуш хезна, шега къайлах-къулах хьаьжна, хьажа лууш, хазаза воцуш вац, просто вовшах ца хаийча, вариант чу, это неизбежный факт. Кел канал тӀе? Тоже дӀакхаьччанчун вовшах гул, действительно. А хаьтта ца хаьтта, ца вовшах санна лела. Да, келка, ФСБ, шай Лубянки мацан хош. Кел канал тӀе 12 тысячи. Просто первый метте ю Москва. Второй Грозный ю. И Facebook яц, цу чуьра Видео хӀума скачать еш. Цхьа нормальное приложение хӀума юй актуально. Facebook чуьра цхьа иштта ролик хӀума скачать еш. Им ца хаьа суна, сайн жизни Facebook хилла яц. Telegram боташ а цхьа бита ю-кх уьш цхьа. YouTube бот нормально ю-кх кху чохь. YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Буксовать ду-кх цо, ца ю цо скачать. Ибрахим, а хьагӀийна долу хьадис дацара и до, марха а долуш, багахь марха а долуш, бат яккха мегаш, иштаниг и бара а? ХӀан-хӀа, и дац и до, лай вац. И лай, короче, хьийзавича, цхьа паьлла, цхьа боьха паьлла ю-кх иза, ну, цхьана дара-кх иза цхьана. Типа иштта цхьа хӀума дац аьлла. Короче, лай вуй, цунах бачи-бази вуьйцуш, ма-дарра дийцича, иштта хуьлу. Бусулба велахь а лай, да? Ибрахим, юха ала, и муха ду хьадис? И лай вац, цунах бачи-бази вича, нормально, кхин цхьа хӀума дац-кх иза, цхьа движение яра, кху чохь юьйцуш яра иза цхьа, как-то пропустить дина. В смысле, иштта яздина ду цигахь прямо? Окху чохь вуьйцуш, цунах хезира шена боху цо, дагадогӀий бу, хоьттуш ву и хьан хьагӀийра, хьан элира и, суна цхьа хӀума дагадогӀу, аса цхьа хьадис дара-кх дуьйцуш долу, шина кӀант вовшийн цхьа хӀума леладахь, царна нана яло хьарам ду аьлла, цхьа 5000 цхьа хӀума аьлла, хьадис дара-кх и. И ма ца дуьйцу, ахь ца дуьйцу и бен? ХӀан-хӀа, и ца дуьйцу. Ибрахим, и В чистом поле стоит. И вот. А что, читать буду? Читать. Да. Ложусь, помолюсь, встаю, перекрестюсь, водой умываюсь, пеленой утираюсь, двери у двери, ворот у ворот, чистое поле, в чистом поле стоит престол. На этом престоле сидит Дева Мария, Пресвятая Матушка, Госпожа Богородица, подходит к ей Иисус Христос. Здорово, Дева Мария, здорово, ночевал, здорово, кочевал. Видела сон, сон нерадостный. Жиды приходили, Христа ловили, на крутую гору водили, копорицу в дерево установили, по гробу тело расстилали, копьями ребра протыкали. Нормально, рэп ма яра цо яхийтина. Амма иза мозех лаьцна йолу и тӀехь долу и страница яц, яций? Соьгахь кара ца йи суна иза, тӀехь дара иза дазийна. И хӀинца мичахь яра те уже, дага а ца йогӀу суна. И вообще цхьа къиза йолуш. Конкретно иман лахди цо сан. И важа цхьа хазбиг чета волуш вагац. Даже иза иштта ца хийти суна, и моза. Короче, полностью сквозное дӀасаелча. Форум чохь хьажа, и а юьйцу. Айрол фон. А соьга хьадаьккхина 500 рублей ладуьйгӀу а? Со долахь, со хьерволу суна. А соьга хьадаьхна 500 ши, а суна дама а тур, вот это. Алло. Алло. Со вац хьуна. Алло, Закан-Юрт. Закан-Юрт. Со вац хьуна, Ӏасаб. А вайна суна де да на, со иху валлал. Дуй ба хьайна, дуй ба къора, дуй ба хьайна дал дар ял. Ӏасаб, а суна де. Дуй ба къора хьайна дал дар ял. Дел бетхо дар. Дел бетхо дар. Дел гайнор дар. Ва беху маю. Ӏасаб, дел бетхо. Дера, Закан-Юртара верг, Брагунера верг, цхьа шена йохуш йолу хӀума ю, дӀахоьцур йолу ша ма вац. Сунан ан-Насаи. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды нас посетила Суда, и посланник Аллаха сел между нами, одну ногу положив мне на колени, а другую ей на колени». Ши ког дӀасабаьссина, Ӏаш хилла боху. Я приготовила ей еду и сказала: «Кушай», но она отказалась кушать. Я сказала: «Потом поешь». Я сказала: «Я испачкаю тебе лицо». Она отказалась. И я взяла одну вещь и испачкала этой вещью её лицо. Еана хьешан бетте хӀума шех бат бехийна ву. Тогда посланник Аллаха поднял ногу с её колена. Тогда она взяла вещь и испачкала моё лицо этой вещью. Посланник Аллаха стал смеяться, и вдруг послышался голос Умара, который кричал: «О Абдалла ибн Умар!» Тогда посланник Аллаха сказал нам: «О Боже, мойте ваши лица, мне кажется, Умар вот-вот зайдёт». Конец хадиса. Умарах озалуш хилла ма дац цунна. То эц Кааб долчу цхьа зуда йоккху, хьаша еана. Там, видать, мотт вовшах дика кхеташ бац, куьйгаш цхьа хабар дуьйцу, и зуда ца кхета, иза гӀаш еана ю боху. Оцу хьешан туху цо. ТӀара туха моьтту цунна. Охьаюжу моьтту цунна, цо тӀара а тухий. Хьашал чӀогӀа лелош бу уьш. Давал ей значение. До меня доходили слухи о том, что Асланбек Ахмедханов, более известный как Чёрт Асланбек, что он якобы сбежал из России, находится в Турции, и что произошло это из-за конфликта с Делимхановым, с кадыровскими какими-то приближёнными людьми. Ну, информация ходила, я как-то не обращал внимания, а оказалось, что информация, это, вообще эта история оказалась очень интересной. Поэтому сейчас я вам расскажу то, что мне удалось выяснить. Сегодня я разговаривал с московскими ребятами, а в Москве, оказывается, история нашумевшая. Начнём с самого Асланбека Ахмедханова. Кто он такой? Он прославился, мы вообще о нём узнали, и широкая аудитория о нём узнала 5 лет назад, когда он умудрился попасть в очень неприятную для себя историю с тостом, который он поднял на каком-то застолье. В общем, этот ролик разошёлся по сети, Кадыров это увидел, Кадыров возмутился, его поймали, привезли, и тогда мы записывали вот этот ролик. Вот слева это Ахмедханов, я тогда показывал эти кадры. Вот, кстати, и то, что говорил Кадыров Ахмедханову тогда. ХӀинца гайта хьайн тагал гайта, хӀинца ма ас баккха хьоьга. Хьо таг борша вац баккха ас хьо къаравала догӀун. Делан неӀалт хилла хьо ма ю баккха ас. Хьо йоккха газа ю баккха ас. Я говорю, что ты не мужчина, я говорю, что ты козёл. И, в общем, Кадыров его оскорблял. И я тогда осветил эту историю и сказал Кадырову: «Ну ладно, вот ты Ахмедханова, который у тебя в плену, ну ты смелый, ему такие вещи говорить в лицо. Я тебе в лицо это говорю». Он говорил, как будто бы он какой-то подвиг делает, что он в лицо. Нетрудно говорить в лицо человеку, который находится у тебя в плену. Я тогда ему говорил, надо было не Ахмедханову, а Бадику Ямадаеву это говорить, когда тебя как пацана он остановил, весь твой кортеж, и таскал тебя. Ну, в общем, после этого у нас много было батлов. Кто не видел это видео, посмотрите, оно называется «О смелости Рамзана Кадырова». У меня на основном канале лежит это видео. Так вот, Ахмедханов тогда, в общем, с большими потерями, но в итоге из этой ситуации как-то выбрался. А он сам вообще такой человек, ну, живёт в России, работает, бизнесмен, как бы зарабатывает неплохие деньги, по всей видимости, и имеет некое окружение людей, с охраной ходит, такой человек при деньгах. Так вот, оказалось, что Ахмедханову удалось немножко отыграться за вот ту обиду, которая была тогда нанесена 5 лет назад Кадыровым ему. Правда, не с самим Кадыровым он отыгрался, но тем не менее история получилась интересной. Оказалось, что недавно в Москве между сыном Ахмедханова и сыном Вахи Геремеева. Ваха Геремеев — это вот этот отвратительный, мерзкий преступник, бывший начальник Шелковского районного отдела внутренних дел, а ныне помощник Рамзана Кадырова, помощник главы Чеченской Республики. С его сыном у него произошел конфликт. Но интерес к этой истории вызывает даже не столько личность самого Вахи Еремеева, а то, что его дочь, оказывается, является женой сына Кадырова Эли. Эли Кадыров женат на дочери этого Вахи Геремеева. И тут получается, что человек, который, то есть тот парень, который поконфликтовал с сыном Ахмедханова, это непосредственный брат жены Эли Кадырова. То есть понимаете, насколько там близко получается эта история. И вот, значит, в результате конфликта что-то там по телефону они, видимо, повздорили, я не знаю всех подробностей, но получилось, что как в лучших фильмах от 90-х, забили стрелку где-то там у какого-то ресторана, приезжают ребята из кадыровцев, те, кого называют люди из отеля. То есть это такие делимхановские чуваки. Естественно, они и со стволами. Это типы, которые в Москве решают, в общем, любые вопросы, у них зеленый свет, известные такими, известны как решалы. В общем, они приезжают, видимо, на разборку, значит, с этими. А тут оказывается, что с этим тоже толпа, а с этим Ахмедхановым там реально немало людей с ним, в общем, ходили. И получилось, что там целая групповая драка получилась. Но результат драки оказался очень интересный, потому что победила сторона Ахмедханова. Победила причем так, что они два пистолета, Глок, по-моему, забрали у этих кадыровцев, оторвали их всех, оторвали так, что даже вот этот непосредственный родственник Кадырова, он где-то в машине, говорят, даже прятался, его оттуда доставали. В общем, получилось их и физически одолеть, и достаточно унизить, разоружить и отправить с опущенными головами. И в результате, естественно, эта история дошла до самых верхов. Ну и решили, значит, опять наказать, видимо, Ахмедханова. А, как вы знаете, сейчас на Делимханова, видимо, его немножко подутихомирили. То есть у него, видимо, не такие обширные полномочия, как были недавно. Сказали немножко, видимо, придержать коней. И за счет этого он, видимо, не может поехать где-то устроить перестрелку. Я думаю, это все связано с ситуацией в Вайлдберрисе. После нее сказали подобное больше не повторять. И, в общем, они, видимо, пытались как-то заманить Ахмедханова к себе, чтобы его после этого обработать, отправить обратно, видимо, подвергнуть унижению. Ахмедханов, уже имея опыт пятилетней давности, на это не купился. И вместе со всеми своими близкими, в общем, оттуда уехал. И, насколько я слышал, он, говорят, находится в Турции. В общем, история не может не радовать, потому что, во-первых, как и любые нормальные люди, мы, конечно же, не терпим, когда происходит какая-то несправедливость. А тогда в отношении Ахмедханова произошла очень серьезная несправедливость. Как бы, да, конечно, никто не был рад тому, что себе позволил Ахмедханов, его высказывание, но это не то, за что таким образом наказывают человека. А там именно было прям вот его, Кадыров его прям отыгрался на нем, вот эти все свои комплексы своей трусости, а у него они есть. Он понимает, что он трус, он понимает, что в каких-то экстремальных моментах он не может вывозить конфликты, и он тут на нем прям отыгрался. И поэтому, когда мы слышим, что у Ахмедханова получилось хотя бы немножко за то, что было тогда сделано, немножко, ну, получить свое, отыграться. Мы, конечно, радуемся. Ну и второе, в целом, когда каких-то кадыровских приближенных, тем более людей, находящихся с ним в родственных связях, тем более те, кто по Москве разъезжают как хозяева, считают, что они хозяева, могут с оружием в руках, там, куда-то звонят, кого-то пугают, устраивают какие-то стрелки, когда таких людей, ну, пригласили, оторвали, унизили, разоружили и отправили, ну, это не может не радовать. Поэтому история в целом оказалась и интересной, и, конечно же, для нас вполне себе радостной. Сейчас самое главное, чтобы Ахмедханов заботился о безопасности своей и своих близких, своих сыновей, особенно того, кто был фигурантом этого конфликта. Я думаю, что он, в принципе, и сам это все понимает, он знает, на что они способны. И сейчас главное ни в коем случае не расслабляться.